Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изичэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Тхьэм ихэх икъэхъукӏэ зыфэдагъэм ехьылӏагъэу мыщ бэрэ къэтыным тыщедэӏугъ. Ары, Исус къызэрэхъугъэм фэдэу хэти къэхъугъэп. Непэ зигугъу къэтшӏыщтыр Исус ицӏыкӏугъэмрэ ыныбжь зекъум зыфэдагъэмрэ ары. Исус ыуж Юсыфрэ Мерэмрэ кӏэлиплӏрэ пшъэшъэ заулэрэ къызэрафэхъугъэхэр къэбарышӏум къеӏуатэ. Яунагъокӏэ ахэр Палестинэм итемыр лъэныкъокӏэ щыӏэ къалэу Назарет дэсыгъэх. Шъузэрэщыгъуазэмкӏэ, Юсыф Исус ятэу щытыгъэп, ау нэмыкӏ цӏыфхэмкӏэ Юсыф ишъаощтыгъ. Юсыф пхъашӏэщтыгъэти, Исуси яунэ есыфэ ащ игъусэу дэпхъэшӏагъ. Исус адрэ сабыймэ афэдэу шхэщтыгъэ, джэгущтыгъэ, чъыещтыгъэ, еджэщтыгъэ. Ау итӏани адрэмэ афимыгъадэу зыгорэ хэлъыгъ. Ар Иисус псэкӏод зэримышӏэщтыгъэр ары. Зы гущыӏэ мыхъуни ащ ыжэ къыдэкӏыщтыгъэп. Зыгорэми зэгорэм сыхэукъуагъэшъ къысфэгъэгъу ыӏоу риӏуагъэп, сыда пӏомэ хэти ыгу хигъэкӏыщтыгъэп. Ащ псэкӏод ышӏэн ылъэкӏынэу щытыгъэп, сыда пӏомэ псэкӏодым ылъапсэ ежь хэлъыгъэп. Ишэнкӏэ шыихъ шъыпкъэу, бзаджэ зыфаӏорэр ымышӏэу щытыгъ. Тхьэм игуапэ зэрэхъуным тетэу ышӏэрэ пстэури ыгъэцакӏэщтыгъ. Исус ыныбжь илъэс щэкӏ зэхъум, мы дунаим икъэгъэнэжьакӏоу зэрэщытымкӏэ Тхьэм зэрэфэлэжьэщт ӏофым иублэгъу къэсыгъ. Мафэ горэм иунагъо къыбгыни Назарет къалэм дэкӏи, Иордан псыхъомкӏэ кӏуагъэ. Иуан тхьэлӏыкӏом а чӏыпӏэм Тхьэм икъэбар ащыфиӏуатэщтыгъэ, цӏыфхэр псыкӏэ ыумэхъыщтыгъэх. Къэшъошӏэжьа Иуан? Исус нахьи мэзихкӏэ ар нахьыжъыгъ. Япсэкӏодшӏагъэхэм апае кӏэгъожьынхэ алъэкӏыным цӏыфхэм агухэр фигъэхьазырынхэм ыкӏи Тхьэм къыгъэкӏогъэ ихэх шӏуфэс рихыным пае тхьэлӏыкӏоу Тхьэм ар къыгъэкӏуагъэу щытыгъ. Иуан ары Исае тхьэлӏыкӏом зыфиӏуагъэр, Шъоф нэкӏым зы джэмакъэ горэ къыщэӏу, Зиусхьаным игъогу фэжъугъэпси, игъогу лъагъохэр зэшъхьэзашъо фэшъушӏых. Ныбджэгъухэр, джащ тетэу шэйтаным цӏыфмэ тетыгъоу афыриӏагъэм ипытапӏэхэр зэхэзгъэтэкъощтыр къэнэфагъ, зышъхьэхэр уфагъэу хэтыгъэхэм жьы къащэжьын алъэкӏыгъ. Шъхьэу уфагъэхэр къэшъуӏэтых, Исус зэрэшъулъэгъунэу шъунэхэр къызэтешъух, шъутхыцӏэу уфагъэхэр къэшъуузэнкӏыжьых. Исус ишӏулъэгъу ипчъэхэр ӏухыгъэх. Тхьэм ибын кӏасэмэ ащыщ тыхъунэу Исус хэти непэ къеджагъ, иджэмакъэ лъэшэу къытэӏунэу, игущыӏэхэр дунаим тетхэм къытитыгъ. Къыгъэзэжьыщт Исус, шӏумрэ емрэ зэхидзыжьыщт, шӏошъхъуныгъэу фытиӏэр ыугъоижьыщт. Исус зэзымыпэсхэрэр джэхьнэм машӏом хэфэщтых. Хэти шӏугъэр зэрегъэгъот. Хэти итхьэлъэӏухэм ахэрэт. Исус къыгъэзэжьмэ зэрекӏолӏэжьынэу Тхьэм ишӏулъэгъу хэти зыхерэмыгъэн. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Ыпшъэкӏэ тыкъызэджэгъэ пычыгъом тызэдегупшысэн. Иуан цӏыфмэ ариӏощтыгъ, Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожь, шъуиӏоф бзаджэхэр ӏэкӏыб шъушӏых, Тхьэм ихэх лъапӏэу уашъом къехыгъэм шъузэрэпэгъокӏыным зыфэжъугъэхьазыр. Тхьэм ыпашъхьэ япсэкӏодхэм апае ӏиман къыщызыхьыжьхэрэр Иуан псыхъомкӏэ ыумэхъыгъэх. Джаущтэу Иуан умэхъакӏор ыцӏэу ар зэлъашӏагъ. Иуан а чӏыпӏэм щиумэхъхэрэм диным илэжьынкӏэ джурт купитӏоу саддукейхэмрэ фарисейхэмрэ ащыщхэри ахэтыгъэх. Саддукейхэр мылъкушхо зыӏэкӏэлъ джуртхэу зифэмэ-бжьымэ Рим правительствэм тырихьэщтыгъэхэр ары. Ау тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэхэр агукӏэ къапэблагъэхэу щытыгъэхэп. Фарисейхэр тхьалъэӏуным яшъыпкъэу пылъхэу, нэкӏхэр ашӏыхэу, сэдакъэхэри, Тхьэм иӏахьи атхэу щытыгъэх. Ау ежьмэ акӏуачӏэкӏэ Тхьэм ыпашъхьэ щышыихъынхэм зэрэпылъыгъэхэм къыхэкӏэу, джа ашӏэрэ пстэуми мэхьанэ яӏагъэп. Етӏани ахэм лъэпкъ хабзэхэмрэ Тхьэм игущыӏэ итхагъэхэмрэ зэхагъэкӏуакӏэщтыгъэх. Нэмыкӏэу къэпӏон хъумэ, фарисейхэми саддукейхэми ажэкӏэ Тхьэм щытхъу фашӏыщтыгъэми, зытетымкӏэ, агухэмкӏэ ащ пэчыжьагъэх. Иуан ахэм зыфягыищтыгъэр къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм итхагъ. Зырагъэумэхъынэу фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ ащыщхэу бэу ыдэжь къакӏохэу Иуан зелъэгъум, ахэмэ ариӏуагъ, Шъо, блэщылъфхэр, Тхьэм игубжэу къэкӏощтым шъуӏэкӏэкӏынэу хэт шъушъхьэ къизылъхьагъэр? Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьыным фэшъошэ ӏофышӏухэр жъугъэцакӏэх. Ибрахьимэ тэ тятэ ары шъугукӏэ шъуӏонэу шъуфитэу шъумыгугъу. Сыда пӏомэ, сэ шъосэӏо, Тхьэм мы мыжъохэм Ибрахьимэ пае бынхэр къахигъэхъукӏын ылъэкӏыщт. Ощыр чъыг лъапсэхэм атыраубытэгъах, арэущтэу сыдрэ чъыгэу шӏугъэ къызпымыкӏырэр раупкӏынышъ, машӏом падзэщт. Шъуипсэкӏодхэм шъузэрафыкӏэгъожьыгъэр къэжъугъэлъэгъонэу сэ псымкӏэ шъосэумэхъы, ау саужкӏэ къэкӏощтым сэщ нахьи нахь лъэкӏыныгъэшхо иӏ, ащ ицуакъэхэр фэсхьынхэуи сифэшъуашэп. Ащ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэрэ машӏомрэкӏэ шъо шъуиумэхъыщт. Ащ ихьанцэ ыӏэ кӏэлъ, ихьамэщи ыукъэбзыжьынышъ, икоци конхэм аритэкъожьыщт, ау уазэр мыкӏосэжьын машӏокӏэ ыгъэстыщт. Джащыгъум Исус Гъалил хэкум къикӏи Иордан псыхъом къэкӏуагъ Иуан зыригъэумэхъынэу. Ау Иуан ымыдэу Исус мырэущтэу риӏуагъ, О сэ сыумэхъун фае, сэ о усыумэхъунэу укъысфэкӏуагъа? Хьау, джы арэущтэу орэхъу, ыӏуи, Исус Иуан пэгъокӏ ритыжьыгъ. Сыда пӏомэ, джаущтэу ары шъыпкъэгъэ пстэури зэрэдгъэцэкӏэн фаер. Исус аущтэу къызыреӏом, Иуан къезэгъи ыумэхъыгъ. Ныбджэгъухэр, джащ фэдэу Исус ыпашъхьэ зыщыуфэнэу ыкӏи бгъэлъэпӏэнэу Зиусхьан шъыпкъ. Исус ыпашъхьэ зыщысэуфэ, хэт сигумэкӏхэр стезыхырэр, хэт сипсэкӏодхэр стезыхырэр, хэт лъэш дэдэу шӏу сызылъэгъурэр? Исус лъапӏэм сыкъызэхех, сигумэкӏ пстэури ащ стырихыгъ. Тхьэм Ыкъо закъо къысфигъэкӏуагъ, шӏу силъэгъути сищэфыжьыгъ. Бзэ пстэуми сэ сахищагъ, лъэпкъ пстэуми сарищэлӏагъ. Тхьэм ибынэу сэ сигъэхъугъ, Исус пый пстэуми атекӏуагъ. Тхьэм ымакъэ хэти зэхерэх, хэти ытхьакӏумхэр къызэӏуерэх. Исус къыӏорэ шъо зэхэшъух, гушӏогъо пстэуми ащ шъуахищэн. Зэхэдз имыӏэу Исус къытадж, иджэмакъэ хэти зыхерэмыгъэн. Джэнэт лъапӏэр тэщ пае хьазыр, Тхьэм ищытхъу ащ щызэпымыун. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Джаущтэу Иуан Иисус Иордан псыхъом щиумэхъыгъ. Сыда псэкӏодышӏэхэр зэраумэхъыщтыгъэхэм фэдэу зыригъэумэхъынэу Иуан ыдэжь къызкӏэкӏуагъэр? Сыда ащ ехьылӏагъэу Исус Иуан риӏуагъэр? Джы арэущтэу орэхъу, сыда пӏомэ джаущтэу ары шъыпкъэгъэ пстэури зэрэдгъэцэкӏэн фаер. Исус зызэраригъэумэхъыгъэмкӏэ щысэтехыпӏэ къызэрэтфэхъугъэм дакӏоу, тэщ фэдэ цӏыфэу щыӏэнэуи, тэщ пае лӏэнэуи мы дунаим къызэрэкӏуагъэр тэлъэгъу. Етӏанэ Исус Иуан зыригъэумэхъыгъэу псым къыхэкӏыжьыгъ. Псым къызыхэкӏыжьым, уашъор зэӏукӏи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ, тхьаркъом фэдэу, ежьым къызэрэфехырэр ылъэгъугъ. Етӏанэ уашъом зы макъэ къиӏукӏыгъ: Мары сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэу сыгу зэӏурэр. Ныбджэгъухэр, хэт ымакъа уашъом къиӏукӏыгъэр? Ар Зиусхьаным Тхьэм ымакъэщтыгъ. Сыда Тхьэм Исус къыриӏуагъэр? Мары сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэу сыгу зэӏурэр. Сыда Тхьэр Исус ежь Ыкъокӏэ зыкӏеджагъэр? Сыда пӏомэ ар уашъом къехыгъэшъ ары. Иуан Исус зеумэхъым ыуж хъугъэм джы шъукъедэӏу. Джащыгъум Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Исус шъоф нэкӏым ыщагъ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Исус ащ дэжьым зыфищагъэр псэкӏод ригъэшӏэнэу шэйтаныр Исус ыуж итыныр ары. Исус мэфэ тӏокӏитӏурэ чэщ тӏокӏитӏурэкӏэ зенэкӏ ужым къэмэлыкӏагъ. Шэйтанэу цӏыфхэм псэкӏод языгъэшӏэнэу пылъыр Исус къыбгъэдахьи къыриӏуагъ, О Тхьэм урикъомэ, мы мыжъохэр хьалыгъу хъунхэу унашъо шӏы. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, къыӏожьыгъ Исус. Хьалыгъу закъор арэп цӏыфыр зэрэпсэущтыр, сыдрэ гущыӏэу Тхьэм ыжэ къыдэкӏырэр ары нахь. Ащ нэужым шэйтаным Исус къэлэ лъапӏэм зыдищи, Тхьэм иунэ ианахь чӏыпӏэ лъагэу иӏэм тыригъэуцуи къыриӏуагъ, О Тхьэм урикъомэ, мыщ дэжьым зыщедзых, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Тхьэм имэлэӏичхэм о къыохьылӏагъэу унашъо къафишӏыщт, о плъакъокӏи мыжъом уемыутэкӏыным пае аӏэхэмкӏэ уаӏэтыщт. Мырэущтэуи Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, риӏожьыгъ Исус, Зиусхьанэу уи Тхьэ умыушэты. Етӏани шэйтаным Исус ӏошъхьэ лъэгэ дэдэм горэм дищаи, дунаим тет пачъыхьэгъу пстэури, ахэмэ щытхъушхоу яӏэри къыригъэлъэгъуи къыриӏуагъ, Чӏыгум зебдзыхызэ сэ сыбгъэлъапӏэмэ, ахэр зэкӏэ къыостыщтых. Сауж икӏ, шэйтан, риӏожьыгъ Исус. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Зиусхьанэу уи Тхьэ бгъэлъапӏэзэ, ежьым изакъоу уфэлэжьэн фае. Исус ар зыреӏом, шэйтаныр ащ ыуж икӏыжьыгъ, мэлэӏичхэри къыфеххи, Исус фэӏофтабгэхэу аублагъ. Ныбджэгъухэр, шэйтаным Адам ӏэдэн чъыгхатэм зэрэщиушэтыгъэм фэдэу Исуси шъоф нэкӏым ащ щиушэтыгъ. Исус псэкӏод тӏэкӏужъые нахь мыхъуми зишӏэкӏэ, цӏыфхэр псэкӏодым ыӏэчӏэгъ къызэрэчӏимыщыжьышъущтхэр дэгъоу ышӏэщтыгъэ. Ау Исус шэйтаным итхьагъэпцӏыгъэ зыригъэубытыгъэп. Ары, шэйтаным тыкъызхэкӏыгъэ Адамрэ Хьаомрэ ыгъэпцӏэшъугъэх, ау Тхьэм Ыкъо Лъапӏэ ар текӏошъугъэп. Исус Христос псэкӏод ышӏэшъунэу щытыгъэп, сыда пӏомэ Тхьэм псэкӏод ышӏэрэп. Мыщ бэрэкъэтынитӏум Тхьэм ихэхэу Исус къэхъукӏэ гъэшӏэгъон дэдэ зэриӏагъэм такъыщытегущыӏагъ. Непэ тикъэтын щызэхэшъухыщтыр зэхьылӏагъэр Иуан тхьэлӏыкӏом Исус ехьылӏагъэу къыӏуагъэхэр ары. Иуан Тхьэм къыгъэкӏогъэ тхьэлӏыкӏоу щытыгъ. Мэшиахъым гъогур фигъэхьазырыныр пшъэрылъэу ащ иӏагъ. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм итхагъ. Иуан Исус шыхьат зэрэфэхъугъэр мары. Ерусэлэм щыщ джуртхэм дин пащэхэри лэуйхэри еупчӏынхэу ыдэжь агъэкӏуагъэх. Ухэта о? аӏуи къызеупчӏхэм, Иуан шъыпкъэр ымыушъэфэу нафэу къыӏуагъ. Сэрэп Христосыр. Ухэта адэ о? къыраӏуагъ. Тыкъэзгъэкӏуагъэмэ пэгъокӏ ятыжьынэу къытаӏу. Сыда о зэпӏолӏэжьырэр? Исае тхьэлӏыкӏом мырэущтэу зыфиӏогъэ макъэр сэры, Зиусхьаным игъогу занкӏэу шъушӏы, ыӏозэ шъоф нэкӏым зы джэмакъэ горэ къыщэӏу. Сэ псымкӏэ цӏыфхэр сэумэхъых, ариӏуагъ Иуан, ау шъумышӏэрэ горэ къышъухэт, ежьыр ары саужкӏэ къэкӏощтыр. Ежьыр сэщ нахьи нахь ин. Ащ ицокъэ лъэпсхэр фэстӏэтӏэнхэуи сифэшъуашэп. Ахэр зэкӏэ зыщыхъугъэр Вифание къуаджэр ары, Иордан псыхъом иадырабгъоу Иуан цӏыфхэр зыщиумэхъыщтыгъэхэр. Ятӏонэрэ мафэм Иуан Исус къакӏоу зелъэгъум къыӏуагъ, Мары Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэу дунаим ицӏыфхэм япсэкӏодхэр атезыхыжьырэр. Мары зыфэсӏуагъэр, Лӏэу саужкӏэ къэкӏощтыр сэщ нахьи нахь ин, сыда пӏомэ сэ сыкъэхъуным ыпэкӏэ ар щыӏагъ. Джы тыкъэуцунышъ, Иуан тхьэлӏыкӏом къыӏуагъэм тызэдегупшысэн. Иуан Мэшиахъым зыфигъази риӏуагъэр зэхэшъухыгъэба? Иуан Иисус къакӏоу зелъэгъум, къыӏуагъ. Мары Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэу дунаим ицӏыфхэм япсэкӏодхэр атезыхыжьырэр. Тхьэлӏыкӏохэр Мэшыяхъым Шъхьащэфыжьыр, Къэгъэнэжьакӏор, Пачъыхьэр, Тхьэм игущыӏ, Тхьэм Ыкъу аӏозэ зэреджэщтыгъэхэр къэтӏуагъ. Джы Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэкӏэ ащ еджагъэх. А цӏэм мэхьанэ куу хэлъэу щыт ыкӏи зэхэугуфыкӏыгъэу укъытегущыӏэн фае. Тхьэм икъурмэныпхъэ шъын зыфиӏорэм къикӏырэр къыбгурыӏоным пае Адамрэ Хьаомрэ псэкӏод зашӏэм ыуж Тхьэм къыӏуагъэр тыгу къэдгъэкӏыжьын фае. Лӏэныгъэмрэ джэхьнамымрэ псэкӏод уасэу зэрэхъурэр, лажьэ зимыӏэ къурмэныпхъэм ылъ рамыгъэчъыфэ псэкӏодыр къафэмыгъунэу Тхьэм унашъо ыгъэуцугъ. Адамрэ Хьаомрэ къафэхъугъэ ятӏонэрэ шъаоу Тхьэр зышӏошъ хъущтыгъэ Хъэбэл шъынэр шӏуибзи къурмэн фэдэу ипсэкӏодхэр къыфэгъунхэм пае Тхьэм ыдэжь къурмэншӏыпӏэм тырилъхьагъ. Тхьэм шъынэм ылъ зелъэгъум, Хъэбэл ипсэкӏодхэм апае пщыныжьэу къытефэщтыгъэр тырихыжьыгъ. Джы шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфэу ащ къеплъыщтыгъ, сыда пӏомэ лажьэ зимыӏэ шъынэр ащ ычӏыпӏэ лӏагъэ. Ныбджэгъухэр, джа шъынэр дунаим тет цӏыф лъэпкъым ишъхьащэфыжь лъапӏэу, зылъ тфэзгъэчъэгъэ Исус иныбжьыкъоу ыкӏи итамыгъэу щытыгъ. Шӏулъэгъурэ кӏуачӏэрэ Тхьэм къыситыгъ, цӏыф пстэури шӏу слъэгъунэу сишӏыгъ. Уз зиӏэм Тхьэм сафелъэӏунэу, гъэры пстэуми садеӏэнэу. Егъэзыгъэ щыӏэмэ джэуап сафэхъунэу, тхьэлъэӏухэмкӏэ зэтыригъэуцожьынхэу. Щыкӏагъэ зиӏэр си Тхьэ къелъэгъу, мэгумэкӏ ар ренэу адэӏэпыӏэнэу. Гумэкӏ пстэури шэйтаным къыхэкӏы, уз пстэури цӏыфхэм къафехьы. Цӏыфхэр унэхъумэ шэйтаныр мэгушӏо, ау ти Тхьэ лъапӏэ хэти фэгумэкӏы. Исус лъапӏэр Тхьэм къыгъэкӏуагъ, уз пстэуми тэщ пай атекӏуагъ. Исус ишӏулъэгъу хахьэрэ сыхьат мафэ ежьагъ, егъэзыгъэ пстэури шъхьафит ащ ешӏыжьы. Угоӏэжьмэ Исус ыцӏэкӏэ Тхьэм елъэӏу, гумэкӏыгъо пстэури ащ птырихыщт. Усымаджэмэ, уишъыпкъэу Исус елъэӏу, узы пстэури ащ птырихыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Иисус къэхъункӏэ илъэс шъибл джыри щыӏэу, псэкӏодышӏэхэр мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэм пае, шъынэу шӏуабзыгъэм фэдэу, Мэшыяхъым ылъ зэрагъэчъэщтыр Исае тхьэлӏыкӏом ытхыгъагъ. Арышъ, Хъэбэл изэман къыщегъэжьагъэу Мэшыяхъыр къызыхъугъэм нэс Тхьэр зышӏошъ хъоу, ар зыгъэлъапӏэу, шъынэхэр къурмэн зышӏыщтыгъэхэ Нухьэ, Ибрахьимэ, Даут, Сэлмэн тхьэлӏыкӏохэм Тхьэм игущыӏэ зышӏошъ хъущтыгъэ пстэуми лажьэ зимыӏэ мэлхэр къурмэн ашӏыщтыгъэх. Джары, ныбджэгъухэр, Иуан тхьэлӏыкӏом ыдэжькӏэ къэкӏорэ Иисус къызелъэгъум, игъусэхэм, Мары, Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэу дунаим ицӏыфхэм япсэкӏодхэр атезыхыжьырэр ыӏуи зыкӏариӏуагъэр. Джащ тетэу Иуан игъусэхэм къаригъэшӏагъ апашъхьэ ит Иисус тхьэлӏыкӏо пстэуми зигугъу къашӏыгъэ Мэшыяхъэу Тхьэм уашъом къыригъэхыгъэ къурмэныпхъэ шъынэ лъапӏэр арэу зэрэщытыр. Тхьэм итхылъ къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу ит. Ятӏонэрэ мафэм Иуан игъогу рыкӏорэ нэбгыритӏу игъусэхэу а чӏыпӏэм щыӏагъ. Ащ дэжьым Иуан Исус зелъэгъум къыӏуагъ, Мары Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэр. Иуан игъогу рыкӏорэ нэбгыритӏум ащ ар къыӏоу зызэхахым, Исус ыуж ихьагъэх. Исус зыкъызэригъэзэкӏи, ахэр ежьым ыуж къихьагъэхэу зелъэгъум, ариӏуагъ, Сыда шъузыфаер? Рави, ащ къикӏырэр дин гъэсакӏор, тыдэ ущыпсэура? къыраӏожьыгъ ахэм. Шъукъакӏуи шъулъэгъущт, ариӏуагъ Исус. Арэущтэу ахэр къакӏохи, Исус зыщыпсэурэр алъэгъугъ. А мафэми Исус дэжь къэнагъэх. Сыхьатыр плӏым дэжьыгъ. Иуан Исус ехьылӏагъэу ыӏуагъэхэр зэхихыгъэхэу, Исус ыуж ихьэгъэ нэбгыритӏумэ язырэр Симон Петрэ ышы Индрыс арыгъэ. Индрыс ыпэрапшӏэу ыш Симон къыгъоти риӏуагъ, Мэшыяхъыр къэдгъотыгъ. Етӏанэ Индрыс Исус дэжь Симон къыщагъ. Исус Симон зелъэгъум къыриӏуагъ, О у-Симонэу Иуанэ урикъу, Кифэкӏэ къыоджэщтых, Кифэм къикӏырэр бжъор ары. Ятӏонэрэ мафэм Исус Галил хэкум кӏонэу тыриубытагъ. Етӏанэ Исус Филипп ӏукӏи риӏуагъ, Сауж къырыкӏу. А Филипп Индрысрэ Петрэрэ зыщыщ Вифсайдэ къалэм щыщыгъ. Филипп кӏуи, Нафанаил къыгъоти риӏуагъ, Тэурэт хабзэм итэу Мосэ тхьэлӏыкӏоми, адрэ тхьэлӏыкӏохэми зигугъу къашӏыгъэр къэдгъотыгъ. Ар Юсыф ыкъоу Назарет къалэм щыщ Исус ары. Назарет шӏугъэ зыхэлъ горэ къыдэкӏына? риӏожьыгъ Нафанаил. Къакӏуи еплъ, риӏожьыгъ Филипп. Арышъ, Иуан къабгыни, ащ игъусагъэхэр Исус ыуж зэрихьагъэхэр мы чӏыпӏэм щэтэлъэгъу. Сыда ар зытехъухьагъэр? Сыда пӏомэ Исус тхьэлӏыкӏохэм зигугъу къашӏыщтыгъэ Мэшиахъыр Тхьэм икъурмэныпхъэ сшӏынэу Иуан игъусэхэм зареӏом, ашӏошъ хъугъэ. Мыщ къыкӏэлъыкӏоу Тхьэм игущыӏэ итхагъ. Исус нахь чыжьэу кӏозэ, ахэмэ анэмыкӏэу зэкъошитӏоу Заведей ыкъохэу Якъубэрэ Иуанрэ ылъэгъугъэх. Ахэмэ ятэ Заведей ягъусэу къуашъом исхэу яхъытыухэр агъэхьазырыщтыгъэх. Исус ахэми яджагъ. Ахэмэ зэряджэу къуашъори яти къабгынэхи, Исус ыуж ихьагъэх. Исус зэкӏэ Галил хэкур къыкӏухьэзэ, синагогхэм цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъашӏэщтыгъэх, Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏури аригъэӏущтыгъ, цӏыфхэм ащыщэуи хэтрэ сымаджи гъойщаи ыгъэхъужьыщтыгъ. Бэ темышӏэу Исус къэкӏожьыщт, хэти ифэшъошэ ӏахьыр ригъэгъотыжьыщт, хэти ышӏагъэм иджэуап ритыжьыщт. Тхьэм едэӏурэр сыхьат мафэ ежьагъ. Чъыгэу щыӏэныгъэ къэзытырэр ашхыщт, къалэм дэхьанхэу фит хъущтых. Исус ащ икъэблачъэ къыфыӏуихыщт, ошъогу унэм ахэр рищэщт. Ушхъуахьыным пылъхэри, цӏыф укӏакӏоу щытхэри, тхьэ нэпцӏмэ апылъхэри, хэтми мыхъо-мышӏэ хэтхэри, уашъом щыӏэ къалэм ыкӏыб дэтыщтых. Ахэмэ Исус къызэкӏом адагъэп, Исус къызеджэм аштагъэп, къызфэкӏуагъэр зареӏом агурыӏуагъэп. Уахътэу блэкӏыгъэм къегъэгъэзэжьыгъуай, шъузхэт дунаим зэ шъуегупшыс. Шъуизекӏокӏэ пстэуми ахэмылъ гупсэф Исус къэкӏожьмэ хэны шъуфэхъун. Исус ишӏулъэгъу шъуиӏахьэ къыхэшъух, Исус игукӏэгъу шъугухэм арыжъугъэлъ. Тикъэгъэнэжьакӏошъ, ар зыщытымыгъэгъупш, гъогу зэжъур ащ къыӏуихыгъэшъ, шъуегупшыс. Гъогу зэжъум техьэрэр зэрэмыплъэкӏыжь, Исус игъогу хэти терэмыкӏыжь. Ошъогу хэгъэгур ащ къытфызэӏуихыгъ, зэӏухыгъэ пстэури къытетыжь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Мэшиахъым ыуж ихьанхэм пае ежь игъусэхэм къызэрабгынагъэм Иуан лъэшэу рыгушӏуагъ. Иуан игушӏуагъо икъугъэу щытыгъ, сыда пӏомэ Мэшиахъым игъогу фэгъэхьазырыгъэнымкӏэ пшъэрылъэу ежь иӏагъэр ыгъэцэкӏагъ. Тхьэлӏыкӏо шъыпкъэу щытыгъэ Иуан гухэлъ закъоу иӏагъэр цӏыфхэр Мэшиахъым зэрэфищэнхэр ары. Иуан ищыӏэныгъэ зэриухыгъэм ехьылӏагъэу Псэлъэ Лъапӏэм къэбарышӏур Лука къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу итхагъ. Арэущтэу Иуан цӏыфхэм нэмыкӏ ӏофыбэхэр аригъашӏэхэзэ, къэбарышӏур аригъэӏущтыгъ. Пщы Ирод ежь ыш псэу пэтми, ашым ишъузэу Иродиадэ зыцӏэр къызэрищэжьыгъэм паи, ащ нэмыкӏ бзэджагъэу ышӏэгъэ пстэумэ апаи Иуан пщы Ирод егыигъ. Джары Ирод Иуан хьапсым зыкӏычӏаригъэдзыгъагъэр. Ирод ишъуз зыфаер фишӏэным пае, Иуан ышъхьэ шӏуаригъэупкӏыгъ. Джащ тетэу Иуан Тхьэм дэжь ыгъэзэжьыгъ. Иуан зэрэтхьэлӏыкӏошхуагъэр, ежь ыпэкӏэ щыӏэгъэ тхьэлӏыкӏохэм анахь лъэшэу зэрэщытыгъэр Тхьэм игущыӏэ итхагъ. Ежь ыпэкӏэ къэкӏогъэ тхьэлӏыкӏомэ Мэшиахъыр къэкӏощт, ар къэкӏощт! Ар къэкӏощт, аӏощтыгъэмэ, Иуан тхьэлӏыкӏом къыӏуагъ, Машиахыр мары, ащ ыцӏэр Исус, шъуеплъ. Тхьэм икъурмэныпхъэ шъынэу псэкӏодхэм апае лӏэщтыр къэкӏуагъ. Джащ ыуж шъуихь, ыӏощтыгъэ. Иисус Машиахым икъэбар непи лъытэгъэкӏуатэ. Цӏыфхэр зыфигъасэщтыгъэхэмкӏэ, ӏофэу ышӏагъэхэмкӏэ мыр ыпэкӏэ щыӏэгъэ тхьэлӏыкӏохэм зэрафэмыдэм тыкъытегущыӏэщт. Исус шъхьагъусэ иӏагъэп, уни ышӏыгъэп, мылъкуи зэӏуигъэкӏагъэп. Ащ фэдэ цӏыфхэм ахэтыгъэп. Ежьыркӏэ анахьэу мэхьанэ зиӏагъэр къэзгъэкӏогъэ Тхьэм шӏоигъор ышӏэнымрэ ащ пшъэрылъ къыфишӏыгъэр ыкӏэм нэсэу ыгъэцэкӏэнымрэ. Къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэм итыр мары. Етӏанэ Капернаум къалэм дэхьагъэх. Шэмбэт мафэр къызэсым, Исус синагогым чӏахьи, цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Цӏыфхэм Исус ӏофхэр зэраригъашӏэщтыгъэ шӏыкӏэр агъэшӏэгъуагъ. Сыда пӏомэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм афэмыдэу тетыгъошхо иӏэу, Тхьэм игъогу цӏыфхэм аригъашӏэщтыгъэти ары. Ошӏэ-дэмышӏэу джынапцӏэ ӏае зыхэс лӏы горэ синагогэм къыщылъагъуи, къахэкууагъ, Сыда уиӏофэу къытхэлъыр, Назарет щыщ Исус? Тыбгъэкӏодынэу укъэкӏуагъа? О хэтми узщыщыр сэшӏэ, Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ лъапӏэр оры. Щыгъэт, мы лӏым къыхэкӏыжь, къыӏуагъ Исус джынапцӏэм егыеу. Джынапцӏэ ӏаем лӏыр къыгъэкӏэзэзи, мэкъэшхокӏэ къэкууи, лӏым хэкӏыжьыгъ. Исус цӏыфхэр зыфигъасэщтыгъэхэр адрэ егъэджакӏохэу дин хабзэр язгъашӏэщтыгъэхэм къаӏуатэрэм лъэшэу текӏыщтыгъэ. Къыӏорэр зэхэзыхырэ пстэуми агъэшӏагъощтыгъэ, адрэ дин егъэджакӏохэм афэмыдэу Исус тетыгъо зэриӏэр игущыӏэ пэпчъ къызэрэхэщыщтыгъэр. Исус дин ӏофыгъохэм защыфырагъаджэхэрэ еджапӏэ гори къыухыгъэу щымытыгъэми, синагогэм къычӏахьэу Тхьэм игущыӏэ тетыгъо иӏэу ыкӏи гурыӏогъошӏу къафиӏуатэу зырегъажьэм, адрэ дин егъэджакӏохэр гумэкӏыгъо хэфагъэх. Укӏытэжьынхэ фаеу зэрэхъугъэхэм дакӏоу синагогэм къекӏолӏэрэ цӏыфхэр, зэхахырэр агъэшӏагъоу зыр адрэм еупчӏыжьыщтыгъэ, Хэта ар? Ащкӏэу къыӏуатэхэрэр тыдэ къырихыгъэха? Ащ фэдэ тетыгъо иӏэу сыдэущтэу къэгущыӏэн ылъэкӏыра? Джынапцӏэхэми унашъо афешӏы, адрэхэри къыфэӏорышӏэх. Ащ фэдэ джы нэс тлъэгъугъэп. Ау типсэкӏод пстэури зыпщынынэу къэкӏогъэ Исус цӏыфхэм къагурыӏуагъэп. Исус икъащ, Исус икъащ, Пыи фэхъугъэр бэдэд ащ икъащ. Пыи зыкӏэхъугъэхэр ахэм къагурымыӏу, Исус ишӏулъэгъу ахэм къагурымыӏу. Цӏыф пстэумэ апай Исус къащыр къыхихыгъ, къин зылъэгъурэр къыхищыжьынэу, тефагъэри къыгъэтэджыжьынэу. Уашъори ащ ит пстэури зэрегъэзаф, си Тхьэ лъапӏэу Тятэ заф. Ыкъо закъо тэ къытитыгъ, тедэӏумэ тэ ащ тызаф. Дунаеу ежь зэтыригъэуцуагъэм фаети цӏыфыр къытырищагъ, Идэхагъэу дунаир зэрэзэтетыр къаригъэлъэгъунэу цӏыфыр къыгъэкӏуагъ. Джы нахьыбэр мэщхы, Хэта Исусыр, сыда ащ ышӏэрэр? Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм шъуахэплъахь, ащ пай къыӏорэр зэжъугъашӏэ. Къэгъэнэжьыкӏо закъор Исус, Тятэу лъапӏэм ар къыгъэкӏуагъ, тигонахьхэр къащым риӏулӏыгъ, Псэкӏод пстэури тфипщыныгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Кӏочӏапцӏэхэм Исус зыщыщри ар къыздикӏыгъэри ашӏэщтыгъэ, ау цӏыфмэ янахьыбэ ар зыщыщыр къагурыӏуагъэп. Шэйтанри ащ ыгъэӏорышӏэрэ кӏочӏэ бзэджэнаджэхэри Зиусхьанэу Исус лъэшэу щыщынэщтыгъэх. Сыда пӏомэ Тхьэм ыдэжь щыӏэ гущыӏэу ар зэрэщытыр, ублапӏэм Тхьэм а гущыӏэмкӏэ уашъомрэ чӏыгумрэ къызэригъэшӏыгъэхэр шъыпкъэмкӏэ ашӏэщтыгъэ. Егъэшӏэрэ машӏом пидзэнхэм ифитыныгъэ Исус зэриӏэми ахэр щыгъозагъэх. Джары Исус ыцӏэ закъо зэрэзэхахэу щынэм къыхэкӏэу зыкӏэкӏэзэзыщтыгъэхэр. Тхьэм игущыӏэ иеджэн лъыдгъэкӏотэн. Къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэм зыфэдгъэзэн. Етӏанэ ахэр синагогым къызэрэчӏэкӏыжьхэу, Якъубэрэ Иуанрэ ягъусэхэу Симонрэ Индрысрэ яунэ кӏуагъэх. Симон ишӏугуащэ плъырстыркӏэ сымаджэу пӏэм хэлъыгъ. Ар зэрэсымаджэр занкӏэу Исус къыраӏуагъ. Исус ащ дэжь кӏуи, ыӏэ ыубыти къыгъэтӏысыгъ. Шӏугуащэм плъырстырыр хэкӏыжьи къэтэджыжьи, ахэр къыхьакӏэхэу ыублагъ. Пчыхьашъхьэм тыгъэр зыкъохьажь ужым, сымаджэхэмрэ джынапцӏэ зыхэсхэмрэ зэкӏэ Исус къыфащагъэх. Къалэм дэс пстэури пчъэӏупэм къыщызэӏукӏагъэх. Ащ дэжьым Исус уз зэмылӏэужыгъуабэ зиӏэ сымэджэ ӏаджи ыгъэхъужьыгъ, джынапцӏэхэри цӏыфхэм ахифыгъэх, ау джынапцӏэхэр къэгущыӏэнхэу фит ышӏыгъэхэп, сыда пӏомэ ахэмэ ар зэрэ Христосыр ашӏэщтыгъэти арыгъэ. Итхьэлӏыкӏохэмкӏэ Тхьэм бэшӏагъэу къызэригъэгугъэгъэхэ Мэшыяхъыр ежьыр арэу зэрэщытыр Адам къытекӏыгъэхэм къафигъэнэфэным пае Исус уз пстэури ыгъэхъужьыщтыгъэ, джынапцӏэхэри ахифыщтыгъэх. Къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэм икъеджэн къыпытыдзэжьын. Мэфэ заулэ тешӏагъэу Исус Капернаум къалэм къызегъэзэжьым, иунэ къызэрэкӏожьыгъэр цӏыфмэ зэхахыгъ. Джащыгъум цӏыф куп къэкӏуагъ. Ахэмэ ащыщэу нэбгыриплӏым лӏы горэ зыӏэпкълъэпкъ узым зэкӏиубытагъэр къыздахьыгъ. Цӏыфхэр зэрэбагъэм къыхэкӏыкӏэ сымаджэр Исус рахьылӏэн алъэкӏыгъэп. Замылъэкӏым унашъхьэм дахьи, Исус зыдэщыӏэм дэжь унашъхьэм щыщ тырахи, сымаджэр пӏуаблэм телъэу ратӏупщэхыгъ. Исус ахэмэ яшӏошъхъуныгъэ зелъэгъум, лӏэу зыӏэпкълъэпкъ узым зэкӏиубытагъэм риӏуагъ, Сикӏал, уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэу ащ щысыгъэхэм агухэмкӏэ аӏуагъ, Сыд пае мы лӏыр мырэущтэу гущыӏэра? Ащ Тхьэр егъэпцӏыба? Тхьэм нэмыкӏэу хэта псэкӏодхэр зыгъэгъун зылъэкӏырэр? Ардэдэм Исус ыгукӏэ ахэм агухэм арылъыр ешӏэти, ариӏуагъ, Сыд пае ащ фэдэ ӏофхэр шъугухэмкӏэ шъуӏора? Тара нахь псынкӏагъор, лӏэу зыӏэпкълъэпкъ узым зэкӏиубытагъэу щытым уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх епӏоныр ара, хьауми тэджи уипӏуаблэ къашти къэкӏухь епӏоныр ара? Ау къэшъушӏэным пае Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо псэкӏодхэр ыгъэгъунхэу дунаим тетыгъо зэрэщыриӏэр, джащыгъум Исус лӏэу зыӏэпкълъэпкъ узым зыӏэкӏиубытагъэу щытым риӏуагъ, Сэ осэӏо, къэтэджи уипӏуаблэ къашти, Цӏыф пстэумэ алъэгъоу шъуадэжь кӏожь. Ардэдэм лӏыр къэтэджи, ипӏуаблэ къышти, цӏыф пстэуми алъэгъоу унэм икӏыжьыгъ. Ар пстэуми инэу агъэшӏагъозэ, Тхьэм щытхъу фашӏэу аӏуагъ, Мыщ фэдэ ӏоф тэ ныбжьи тлъэгъугъэп. Ныбджэгъухэр, Иисус цӏыфым шӏулъэгъоу фыриӏэр гъэшӏэгъон дэд. Ыпсэ къурмэн къытфишӏыгъ, типсэкӏод пстэури Тхьэм къытфигъэгъунхэм пае. Мэлэхъо дэгъур си Исус, мэлхэм апшъэ щыӏэр си Исус, къурмэн шъынэу къэкӏуагъэр си Исус, псэкӏод пстэури ащ къытфегъэгъу. Тхьэм икъурмэн шъынэ пстэуми атекӏуагъ. Текӏоныгъэр къыхьи, уашъом дэкӏоежьыгъ. Джы Тхьэм ар къытфелъэӏу. Тхьэмкӏэ икъугъо тыхъунэу ар елъэӏу. Бэрэ, бэрэ Тхьэр къытэджагъ. Исус тылъыкӏонэу ащ къытиӏуагъ. Исус игъогу хэмыдэрэр лъэшэу гъощагъ. Шэйтан бзаджэм лъэшэу дихьыхыгъ. Апшъэкӏэ щыӏэр Тхьэм ыукъэбзыгъ, аужкӏэ щытыр шэйтаным ыгъэунэхъугъ. Тежъугъэгупшыс, Тхьэм шӏу телъэгъу, хэти зыхэт ӏэягъэм псынкӏэу къыхэрэкӏ. Икӏэрыкӏэ щыӏэныгъэр тэ дгъотыщт, Тхьэм итекӏоныгъэ тэ зэлъиубытыщт. Исус шъхьащэфыжьэу хэти къылъыкӏуагъ, псэкӏод пстэури ылъыкӏэ ыщэфыжьыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхьэм игущыӏэ щыщ пычыгъоу ыпшъэкӏэ шъузэдгъэдэӏугъэм Исус итетыгъокӏэ цӏыфым ыл зыгъэузырэ узхэр зэригъэхъужьхэрэм имызакъоу, псэкӏодым итӏысыпӏэу щыт ыгуи еӏэзэнышъ, ыгъэхъужьыпэнэу кӏуачӏэ зэриӏэр къегъэнафэ. Ар, зынахь ӏэзэшхо щымыӏэм, Цӏыф лъащэм итхьамыкӏагъэ ылъакъо зэремыпхыгъэр, ар ыгу илъ псэкӏодым къызэрэхэкӏырэр ышӏэщтыгъэ. Джары а лъащэм зыкӏыриӏуагъэр, Сикӏал, уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх. Тэурэт хабзэм езгъаджэхэрэм ар залъэгъум егупшысыгъэх. Иисус Тхьэр егъэпцӏыба? Тхьэм нэмыкӏэу хэта псэкӏодхэр зыгъэгъун зылъэкӏырэр? Ахэр зэгупшысыгъэм шъыпкъи мышъыпкъи хэлъых. Шъыпкъэр, Тхьэм нэмыкӏ псэкӏодхэр зыгорэми афигъэгъунхэ зэрэфимытыр ары. Иисус Тхьэм игущыӏэу щытыгъ. Иисус къыӏогъэ гущыӏэхэр, Сикӏал, уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх, къэзыӏуагъэр ежь Тхьэр ары. Зиусхьанэу Иисус ар Тхьэм ымакъэу чӏыгум щыӏагъ. Тым ӏоф ишӏэнэуи дэгущыӏэнэуи Ыкъо тетыгъо зэрэритырэм фэдэу, Тхьэм Иисус псэкӏодхэр афигъэгъунхэу тетыгъо къыритыгъ. Ау Тэурэт хабзэм фезгъаджэхэрэм ар ашӏошъ хъущтыгъэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэм игущыӏэ Къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэм икъеджэн лъыдгъэкӏотэн. Етӏанэ Иисус Лэуй иунэ щышхэщтыгъ. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэу фарисейхэм ащыщхэм Иисус хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ адашхэу залъэгъум, Иисус игъогу рыкӏохэрэм араӏуагъ, Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ сыда ар зыкӏадашхэрэр ыкӏи зыкӏадешъорэр? Иисус ар зызэхехым, ариӏуагъ, Псэухэр арэп ӏазэ зищыкӏагъэхэр, сымаджэхэр ары нахь. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм сяджэнэу арэп сыкъызфэкӏуагъэр, псэкӏод зышӏэхэрэр япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэм пае сяджэнэу ары нахь. Иисус ӏэзэкӏошхом мы къыӏуагъэмкӏэ хабзэм фезгъаджэхэрэм агуригъэӏонэу зыфэягъэр цӏыфмэ псэкӏодыр зэрахэлъым къыхэкӏэу Тхьэм ыпашъхьэ ахэр зэрэщысымаджэхэр ары. Адэ тыкъызэхэзыхырэ ныбджэгъур, о уиӏоф сыда зытетыр? Псэкӏод зыфаӏорэ узыр пхэлъэу укъызэрэхъугъэр зыдэошӏэжьа? Ау щытхъур Тхьэм ыдэжь, угу илъ а псэкӏодыр зыгъэхъужьыщтыр щыӏ. Ар ошӏа? Ары, Исус Мэшиахъыр ары. Ащ псэкӏод хэлъэп. Адам къытекӏыгъэхэр псэкӏодым щиухъумэнхэм пае мы дунаим ар къэкӏуагъ. Ныбджэгъухэр, мафэ горэм Иисус Христос къушъхьэм дэкӏуаи, игъусэхэмрэ цӏыф жъугъэу ащ дэжь къыщызэӏукӏагъэхэмрэ къариӏогъэ гущыӏэ хьалэмэтхэр Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм зэритым фэдэу непэ зэхэшъодгъэхыщтых. Исус цӏыф купышхохэр зелъэгъухэм, ӏуашъхьэм дэкӏуаи тӏысыгъэ. Зэтӏысым, игъогу рыкӏохэрэр ежьым къыбгъодахьэхи, Исус ахэмэ Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэу ыублагъ. Гурэ псэрэкӏэ тхьамыкӏэу щытхэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Сыда пӏомэ ахэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтых. Гукъао зиӏэхэр сыхьатмафэ ежьагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ ягукъао Тхьэм ашъхьащихыщт. Зыгу пэгагъэ имылъхэр сыхьатмафэ ежьагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ ӏахьышӏоу къалъысыщтыр чӏылъэр ары. Шъыпкъагъэм фэзэщхэу фалӏэхэрэр сыхьатмафэ ежьагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ афикъун шъыпкъагъэ агъотыжьыщт. Гукӏэгъу зыгу илъхэр сыхьатмафэ ежьагъэх, Сыда пӏомэ ахэмэ гукӏэгъу агъотыжьыщт. Зыгу къабзэхэр сыхьат мафэ ежьагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ Тхьэр алъэгъущт. Зэшӏуныгъэ цӏыфмэ ахэзылъхьэхэрэр сыхьат мафэ ежьагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ Тхьэм ибынхэкӏэ яджэщтых. Шъыпкъагъэм пае цӏыфхэу къин зэрагъэщэчхэрэр сыхьат мафэ ежьагъэх, сыда пӏомэ ахэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтых. Сэ сигъогу шъузэрэтетым пае цӏыфхэр къышъохъонхэмэ, къин шъуагъэщэчмэ, къышъуфэмышъуашэу ӏэягъэ пстэури къышъуаӏуалӏэмэ, сыхьат мафэ шъуежьагъ. Шъутхъэжь, инэуи шъугушӏу, сыда пӏомэ Тхьэм уашъом ӏахьышӏоу къышъущыфигъэшъошэщтыр инышъ ары. Джарэущтэу шъо шъуапэкӏи тхьэлӏыкӏохэм къин арагъэщэчыщтыгъ. Мосэ и Тэурэт хабзэ итхэмрэ тхьэлӏыкӏохэм атхыгъэ тхылъхэм арытхэмрэ згъэкӏодынхэу сыкъэкӏуагъэу шъумыгугъ. Ахэр згъэкӏодынхэу арэп сэ сыкъызфэкӏуагъэр, изгъэкъунхэу ары нахь. Шъыпкъэр шъосэӏо, уашъомрэ чӏылъэмрэ щэӏэфэхэ, Мосэ и Тэурэт хабзэ итхэу хьарыфхэм анахь цӏыкӏуи зы уцупӏи хэкӏодыкӏыщтэп. Ащ ит пстэури къэшъыпкъэжьыфэ. Цӏыфэу мы унашъохэм анахь цӏыкӏухэм ащыщэу зыгорэм емыдэӏоу, адэ цӏыфхэм а унашъом емыдэӏунхэу языгъашӏэрэм Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм анахь цӏыкӏу дэдэкӏэ еджэщтых. Ау мы унашъохэр зыгъэцакӏэу цӏыфмэ ахэр языгъашӏэрэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыф инхэм ащыщкӏэ еджэщтых. Шъыпкъэр шъосэӏо, шъуишъыпкъагъэ Таурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ яшъыпкъагъэ нахь ин мыхъумэ, Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ шъучӏэхьащтхэп. Пэсэрэ цӏыфхэм зэрараӏуагъэр шъо зэхэшъухыгъ, Цӏыф умыукӏы, цӏыф зыукӏырэр хьыкумышӏым ыпашъхьэ ращэщт. Ау сэ шъосэӏо, хэтми ежь ыш фэгубжырэр хьыкумышӏым ыпашъхьэ ращэщт. Зэраӏуагъэр зэхэшъухыгъ, Зинэ умышӏэ. Ау сэ шъосэӏо, хэти зы бзылъфыгъэ горэм енэцӏэу еплъымэ, ыгукӏэ зинэ ышӏэгъах. Зыкӏи пцӏыкӏэ тхьарыӏо умышӏы, ау Зиусхьаным фэпшӏыгъэ тхьарыӏохэр бгъэшъыпкъэжьынхэ фае аӏозэ, пэсэрэ цӏыфхэм зэрараӏуагъэр джыри шъо зэхэшъухыгъ. Ау сэ шъосэӏо, шъо тхьарыӏо зыкӏи шъушӏы хъущтэп. Уашъомкӏи тхьарыӏо шъумышӏы, сыда пӏомэ уашъор Тхьэм итӏысыпӏэ лъапӏэу щытышъ ары. Чӏылъэмкӏи тхьарыӏо шъумышӏы, сыда пӏомэ ар Тхьэм ылъакъохэр зытет лъэгукӏэтын лъапӏэу щытышъ ары. Ерусэлэмкӏи тхьарыӏо шъумышӏы, сыда пӏомэ ар Пачъыхьэшхом икъалэшъ ары. О пшъхьакӏи тхьарыӏо умышӏы, сыда пӏомэ зы шъхьац нахьлъэ нэмыӏэми шӏуцӏи фыжьи пшӏын плъэкӏыщтэп. Ау шъуигущыӏэ ары шъуӏоу щытмэ, ар жъугъэцакӏэ. Шъуигущыӏэ хьау арэп шъуӏоу щытмэ, ари жъугъэцакӏэ. Ащ блэкӏырэр шэйтаным иӏоф щыщ. Шӏошъхъуныгъэм ылъапсэр Исус, а лъапсэр лъэпсэ пытэу къычӏэкӏыгъ. Тхьэшхом лъапсэу ар ыгъэуцугъ, шӏошъхъуныгъэр Исус къытитыгъ. Тхьэшхор тэ къыддэгущыӏагъ, Исус зэрэлъэпсэ пытэр къытиӏуагъ. Лъэпсэ пытэм тэ тытыригъэуцуагъ, Исус игукӏэгъукӏэ тыкъыгъэнэжьыгъ. Исус тыгум пытагъэ къырилъхьагъ, игукӏэгъу ин тыхищагъ. Тызхэтыгъэ псынжъым тыкъыхищыжьыгъ, Исус гушӏуагъокӏэ тызфищагъ. Исус лъэпсэ пытэу къычӏэкӏыгъ, зэрэдунаеу ащ зэлъиубытыгъ. Цӏыф лъэпкъхэр гушӏуагъом зыдыхищагъ, насып зэпэмычыжьэр ащ къытитыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм икъеджэн лъэтэгъэкӏуатэ. Шъо шӏушӏагъэр зышъушӏэкӏэ, цӏыфхэм тагъэшӏэгъощт шъуӏоу, ахэмэ алъэгъоу зэрэшъумышӏэным шъуфэсакъ. Армырмэ, Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ӏахьышӏу къышъуфигъэшъошэщтэп. Арышъ, сэдакъэ зыпткӏэ, цӏыфхэм къэбар ямыгъашӏ. Синагогом ачӏэсхэу, урамхэми атетхэу нэпӏитӏу зиӏэ цӏыфхэм адрэ цӏыфхэм къэбар зэрарагъашӏэрэм фэдэу ежьхэм зыщагъэтхъунхэм пае. Шъыпкъэр шъосэӏо, арэущтэу зышӏэхэрэм яӏахьэ агъотыгъах. Ау о сэдакъэ зыпткӏэ, о пӏэ джабгъу ӏофэу ышӏэрэр пӏэ сэмэгу ымышӏэу орэхъу, сэдакъэу о птыгъэр шъэфэу къэнэным пае. Ащыгъум Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм шъэфэу ашӏэрэр зылъэгъурэм уиӏахьышӏу къыуитыщт. Тхьэм шъуелъэӏу хъумэ, нэпӏитӏу зиӏэ цӏыфхэм зэрашӏырэм фэдэу шъумышӏы. Цӏыфхэм зарагъэлъэгъуным пае Тхьэм елъэӏухэзэ, синагогэхэми урам къуапэхэми къащыуцунхэр якӏас. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахэмэ яӏахьэ агъотыгъах. Ау о Тхьэм уелъэӏу зыхъукӏэ, уиунэ кӏоцӏ ихьажьи, пчъэр къыфэшӏи, Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм амылъэгъурэм елъэӏу. Ащыгъум Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм шъэфэу ашӏэрэр зылъэгъурэм уиӏахьышӏу къыуитыщт. Тхьэм шъузелъэӏукӏэ, хымэ лъэпкъхэм зэрашӏэрэм фэдэу бащэ шъумыӏо, сыда пӏомэ ахэмэ гущыӏабэ къаӏомэ, ятхьалъэӏухэм Тхьэр къядэӏунэу мэгугъэх. Арышъ, ахэмэ зэрашӏэрэм фэдэу шъумышӏы. Сыда пӏомэ шъо шъуелъэӏуным ыпэкӏэ шъуищыкӏагъэр Шъуятэ лъапӏэм ешӏэшъ ары. Мырэущтэу Тхьэм шъуелъэӏу. О Тятэ лъапӏэу уашъом щыӏэр, пцӏэ цӏыфхэм агъэлъапӏэу орэхъу. Уи Тетыгъошхуи къэрэкӏу, узыфаер уашъом зэрэщыхъурэм фэдэу, чӏылъэми щэрэхъу. Хьалыгъоу тищыкӏагъэр непэ къытэт. Мыхъунэу тшӏагъэхэр къытфэгъэгъух, тэ мыхъун къытэзышӏагъэхэм зэрафэдгъэгъурэм фэдэу. Шэйтаным псэкӏод тигъэшӏэнэу фит умышӏы. Ащи тыщыухъум. Мыкӏодыжьын тетыгъошхори, лъэкӏыныгъэшхори, щытхъушхори оуиех. Амин. Ащ фэдэу шъунэкӏ зыхъукӏэ, нэпитӏу зиӏэ цӏыфхэм афэдэу зышъумыгъэнэшхъэй. Зэрэнэкӏхэрэр цӏыфмэ арагъэлъэгъуным пае ахэмэ анахэ зэхагъахьэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахэмэ яӏахьэ агъотыгъах. Ау о унэкӏы зыхъукӏэ, цӏыфхэм ащ гу лъамытэу, Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм амылъэгъурэм изакъоу зэрэунэкӏырэм гу лъитэным пае, дэгъэ лъапӏэ пшъхьащыф, унэӏуи тхьакӏы. Ащыгъум Уятэ лъапӏэу цӏыфхэм шъэфэу ашӏэрэр зылъэгъурэм уиӏахьышӏу къыуитыщт. Чӏылъэм мылъкушхо щышъумыугъой, сыда пӏомэ хъунэмрэ улъыинымрэ чӏылъэм щыӏэр щагъэкӏоды, тыгъуакӏохэми чӏылъэм щыӏэр атӏэкӏых ыкӏи атыгъух. Ау уашъом мылъкушхо щышъуугъой, хъунэми улъыинми ащ дэжьым щагъэкӏодырэп. Сыда пӏомэ о уимылъкушхо зыдэщыӏэм угуи щыӏэщт. Пкъым иостыгъэр нэр ары, арышъ, о унэ псэумэ, о пкъи зэрэщытэу нэфынэщт. Ау о унэ дэимэ, пкъи зэрэщытэу шӏункӏыщт. Арышъ, о пхэлъ нэфынэр шӏункӏымэ, а шӏункӏыгъэр сыдэу шӏункӏыгъэшху! Зы цӏыфыр тхьамэтитӏум афэлэжьэн ылъэкӏыщтэп. Е зыр ыуджэгъунышъ, адрэр шӏу ылъэгъущт, е зым шъыпкъэу фыщытынышъ, адрэр зэрипэсыщтэп. Шъо Тхьэми ахъщэми шъуафэлэжьэн шъулъэкӏыщтэп. Арышъ, шъосэӏо, сыда тшхыщтыр, сыда тызэшъощтыр шъуӏоу, шъуищыӏэныгъэ пае шъумыгумэкӏ. Гъомылэм нахьи щыӏэныгъэр нахь лъапӏэба? Щыгъыным нахьи пкъыр нахь лъапӏэба? Ошъогум щыбыбырэ бзыухэм шъуяплъ. Ахэмэ чылапхъи апхъырэп, лэжьыгъи къахьыжьырэп, конхэм аратэкъожьырэп. Ау щытми, Шъуятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ахэр егъашхэх. Шъо ахэм анахьи бэкӏэ шъуанахь лъапӏэба? Гумэкӏ зиӏэхэр мо шъукъэдэӏу, шхъухьэ зытелъыхэр мо шъукъэдэӏу, тхьамыкӏагъо хэтыхэр шъори шъукъэдэӏу, хьапсэм адэсхэр мыдэ шъукъэдаӏу. Исус ишӏулъэгъу зыхэшъумыгъэн, игукӏэгъуи ылъэкӏи зыхэшъумыгъэн, Исус къэгъэнэжьакӏом зыхэшъумыгъэн, шъугоу ушкъоигъэр Исус фэжъугъаз. Шхъухьэ зэрахыгъэхэр Исус шъуфакӏу, шхъухьэ пстэури Ащ тырихын, гумэкӏ гукъанэм Ащ шъухищын, гушӏуагъор шъуиӏэу ыпашъхьэ шъуитын. Исус аӏомэ шъо шъумыщын, шъугумэ япчъэхэр Ащ фызэӏушъух, шъуитхьэлъэӏухэмкӏэ Ащ зыфэжъугъаз, игукӏэгъу инышъ, Исус шъукъызэхихын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Зыми хьыкум тетымышӏыхьаным Исус тызэрифигъасэрэр мары. Ащ ехьылӏагъэу тыкъыщеджэ къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм. Зыми хьыкум тешъумышӏыхь, Тхьэм хьыкум къышъутыримышӏыхьаным пае. Сыда пӏомэ, шъо цӏыфхэм хьыкум зэратешъушӏыхьэрэм фэдэу Тхьэм шъори хьыкум къышъутыришӏыхьащт. Шъо зэрэшъушырэ шапхъэм фэдэ шапхъэкӏи Тхьэм шъо къышъуфишыжьыщт. О унэ пкъэоу кӏэлъым гу лъымытэу, пхъэцалэу о пшы ынэ кӏэлъыр сыд пае плъэгъура? Пкъэур о унэ кӏэлъ пэтзэ сыдэущтэу пшы епӏон плъэкӏыра? Пхъэцалэу о унэ чӏэлъыр къычӏэсэгъэх. О нэпитӏу зиӏэр, ыпэрапшӏэу пкъэоу о унэ кӏэлъыр къычӏэхыжьи, етӏанэ пхъэцалэу пшы ынэ кӏэлъыр къызэрэчӏэпхыжьыщтыр нафэу плъэгъущт. Исуси игъусэхэри къушъхьэм щыӏэхэу Мэшиахым ащ къащыриӏуагъэхэм яхьылӏэгъагъ мыщ ыпэрэ къэтыныр. Гущыӏэ зытӏущкӏэ къэпӏон хъумэ, ащ купкӏэу хэлъыр мары. Нэшӏошӏхэм зафэшъумыгъад, ар Тхьэм икӏасэп. Зыгорэми Тхьэр ыгъэпцӏэн ылъэкӏыщтэп. Исус цӏыфым ыгу зыфэдэр ешӏэти, дин лэжьэкӏо пащэхэу фарисейхэмрэ саддукейхэмрэ нэшӏошӏыгъэу ахэлъыр ылъэгъущтыгъэ. Исус цӏыфхэр зыфигъасэщтыгъэхэр егъэшӏэрэ щыӏэныгъэр зыдэщыӏэм уезыщэлӏэрэ гъогу бгъузэр къызэрэхахыныр ары. Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм итхагъ. Къэлэпчъэ зэжъумкӏэ шъудахь, сыда пӏомэ кӏодыпӏэм икъэлапчъэ шъуамбгъо, ащ кӏорэ гъогури гъогушхошъ ары. А гъогум рыкӏохэрэри бэ мэхъух, ау щыӏэныгъэм икъэлапчъэ зэжъу, ащ кӏорэ гъогури бгъузэ, ар къэзыгъотырэр макӏэ. Ныбджэгъухэр, тынэхэмкӏэ тлъэгъухэу, ттхьакӏумэхэмкӏэ зэхэтхыхэрэр зыщызэгъэуӏугъэхэ дунаим нахь гъэшӏэгъоныжь Тхьэм ыдэжь щыӏэ щыӏэныгъэу Зиусхьаным къытфигъэхьазырыгъэр цӏыф акъылкӏэ зэбгъэзэфэшъунэу ар щытэп. Зиусхьаным ишӏэныгъэ сыдэу ина, ишӏугъи ищытхъуи сыдэу гъунэнчъэха! Хэт Тхьэм пэуцун зылъэкӏыщтыр? Ащ иӏофхэм ахэхьан хэт зылъэкӏыщтыр? Дунаим тет пстэури Тхьэм иӏэшӏагъ, уашъом щыхъурэ пстэури Ащ иӏэшӏагъ. Ышӏэрэм пэуцужьынэу хэт зылъэкӏыгъэр? Гущыӏэу къыӏуагъэхэм хэт атекӏуагъэр? Тхьэм игущыӏэхэр нэкӏэу къымыгъэнагъ, ыӏорэ пстэури Тхьэм къызэремынэкӏ. Кӏэрыкӏэ гущыӏэхэр Тхьэм къытхилъхьан, хьалыгъоу тищыкӏагъэр Ащ къытитын. Иӏэшӏэгъэ пстэуми Тхьэм тахищагъ, ыӏорэ тшӏэнэу тэ къытиӏуагъ. Емыдэӏурэ пчэгум къинагъ, атхьакӏумхэр жъажъэти ахэр къэнагъ. Тхьэм иӏэшӏагъэхэр ахэм амылъэгъу, агухэр зэфэшӏыгъэхэшъ анэхэм амылъэгъу. Исус ыцӏэкӏэ Тхьэм зыфэжъугъаз, шъумылъэгъурэ зэкӏэ Исус шъуигъэлъэгъущт. Нэу ушӏункӏыгъэхэр Исус къызэкӏех, тхьакӏумэ жъажъэхэр Исус къызэӏуех, дунэе дахэр Исус къызэӏуех, едэӏурэ пстэури шъхьафит ешӏыжь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Цӏыфыр гъогу бгъузэм теуцоу, Тхьэм фэшъыпкъэу щыӏэмэ, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм зэрэхэхьажьыщтыр Исус къытеӏо. Ащ пае тыгукӏэ тыкъэбзэн фае. Ау Адам къытекӏыгъэу зыгу шӏоир илъэу дунаим къытехьэхэрэм агухэр сыдэущтэу аукъэбзыщтха? Цӏыфым Тхьэр къыздимыгъэӏэпаӏэмэ, ежь-ежьырэу ыгу ыукъэбзышъущтэп. Тыкъеджэн къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм. Никодим ыцӏэу фарисейхэм ащыщэу зы лӏы горэ щыӏагъ. Ар джурт тхьаматэхэм ащыщыгъ. Ар Исус ыдэжь чэщым къакӏуи къыриӏуагъ, Равви, о Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ дин гъэсакӏоу узэрэщытыр тэшӏэ. Сыда пӏомэ, Тхьэр уигъусэу щымытмэ, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэу о къэбгъэлъагъохэрэр зыми къыгъэлъэгъон ылъэкӏыщтэп. Исус ащ риӏожьыгъ, Шъыпкъэ дэдэр осэӏо, зы цӏыф горэ икӏэрыкӏэу къамылъфыжьмэ, Тхьэм и Тетыгъошхо ылъэгъун ылъэкӏыщтэп. Никодим къыриӏуагъ, Цӏыфыр жъы хъумэ, сыдэущтэу къалъфыжьынэу хъущта? Ежь янэ ыныбэ ихьажьынышъ, икӏэрыкӏэу къалъфыжьыщта? Шъыпкъэ дэдэр осэӏо, пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Псымрэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэрэ къахэкӏэу цӏыфыр икӏэрыкӏэу къамылъфыжьмэ, Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэхьан ылъэкӏыщтэп. Цӏыфым къыфэхъурэр цӏыфы, ау цӏыфэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къыхэкӏырэр, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу илъыр ары. Икӏэрыкӏэу шъукъалъфыжьын фае сӏуи къызэрэосӏуагъэр умыгъэшӏагъо. Жьыбгъэр ежьыр зыфаемкӏэ щепщэ. Ымакъэ зэхэохы, ары шъхьакӏэ къыздикӏырэри зыдакӏорэри пшӏэрэп. Джары хэтрэ цӏыфэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къыхэкӏыгъэм иӏоф зытетыр. Ар сыдэущтэу хъура? къеупчӏыгъ Никодим Исус. О Израил дин гъэсакӏохэм уащыщ, ар умышӏэу ара? пэгъокӏ ритыжьыгъ Исус. Шъыпкъэ дэдэр осэӏо, тэ тшӏэрэр ары тызэрыгущыӏэрэр. тлъэгъурэри ары шыхьат тызфэхъурэр. Ау щытми, тэ тишыхьатныгъэ шъо жъудэрэп. Мы дунаим иӏофхэм ягугъу къышъуфэсшӏыгъ, ау шъо шъушӏошъ хъугъэп. Уашъом иӏофхэм ягугъу къышъуфэсшӏымэ, сыдэущтэу шъушӏошъ хъуна? Цӏыф зи уашъом дэкӏоягъэп, ау Цӏыф Лъэпкъым Ыкъоу зиунэ уашъом щыӏэр уашъом къехыгъ. Мосэ тхьэлӏыкӏом шъоф нэкӏым блэр зэрэщиӏэтыгъагъэм фэдэу, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъуи цӏыфхэм къаӏэтын фае, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ хъуным пае. Сыда пӏомэ Тхьэм дунаим ицӏыфхэр ащ фэдизэу шӏу зэрилъэгъугъэхэм къыхэкӏэу Ыкъо закъо ытыгъ, хэти Тхьэм Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр мыкӏодэу къэнэжьыным ыкӏи мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъуным пае. Исус Никодим дин ӏофшӏэ пащэм шъыпкъэ дэдэр осэӏо, зы цӏыф горэ икӏэрыкӏэу къамылъфыжьмэ, Тхьэм и Тетыгъошхо ылъэгъун ылъэкӏыщтэп ыӏуи зэрэриӏуагъэр тыгу къэдгъэкӏыжьын. Адэ ар Никодим къыгурыӏуагъа? Хьау. Арти Исус ащ риӏуагъ, О Израил дин гъэсакӏохэм уащыщ, ар умышӏэу ара? Цӏыфым къыфэхъурэр цӏыфы, ау цӏыфэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къыхэкӏырэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу илъыр ары. Исус Никодим риӏуагъэр къызэрэбгурыӏон фаер мары, Тхьэр зылъэгъунэу, гъашӏэм ащ ыпэшъхьэ лъапӏэ итынэу фае пэпчъ тӏо къэхъун фае. Ащ къикӏырэп икӏэрыкӏэу янэ ыныбэ ихьажьынышъ джыри зэ къалъфыжьынэу. Ятӏонэрэу укъалъфыжьыным къикӏырэр Псэ Лъапӏэм кӏэ шъыпкъэ уишӏыжьыныр, угу зэпитхьакӏыхьаныр ары. Ежь Тхьэм шъугу зэблихъунышъ, ар кӏэ шъыпкъэу ышӏыжьын фае. Кӏэу гу уиӏэ зэрэхъущтыр Исус Никодим риӏуагъ. Мосэ тхьэлӏыкӏом шъоф нэкӏым блэр зэрэщиӏэтыгъагъэм фэдэу, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъуи цӏыфхэм къаӏэтын фае, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ хъуным пае. Сыда пӏомэ Тхьэм дунаим ицӏыфхэр ащ фэдизэу шӏу зэрилъэгъугъэхэм къыхэкӏэу Ыкъо закъо ытыгъ, хэти Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр мыкӏодэу къэнэжьыным ыкӏи мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъуным пае. Ныбджэгъухэр, цӏыф къабз аӏоу зэхэшъухыгъэн фае. Ар сыд фэдэр ара? Зыкӏышъо къабзэу зиджанэ къабзэр ара? Хьау, ыпэрапшӏэу зыгу къабзэр, шӏум егупшысэу шӏум фэлажьэрэр, Тхьэм шӏолӏыкӏэу щыщынэрэр, Ащ ымыдэрэр зымышӏэрэр ары. Джары къабзэри, дахэри. Тхьэм ыгу зэӏурэ цӏыфэу узэрэщытын фаем Исус тыфегъасэ. Мэшиахъыр джащ фэдэу щытыгъ. Ежь зыфаер ымышӏэу, Тхьэу къэзгъэкӏуагъэм шӏоигъор ыгъэцакӏэщтыгъ. Тинэплъэгъу ренэу ащ фэгъэзагъэмэ, къыӏорэм тетэу тыпсэумэ, Тхьэм къыбгъодэкӏэу тхъагъо дгъотыщт. Нахьышӏум сыдигъокӏи сыщыгугъугъ, сызщыгугъыпэщтыр сымышӏэу къэсхьыгъ. Гъэры сыхъугъэу бэрэ сыхэтыгъ, нахьышӏур сымышӏэу сыкъэнагъ. Шӏугъэр тыдэ сэ къисхыщта? Таущтэу хъумэ, ащ сылъыхъущта? Тыдэ сыкӏомэ къэзгъотыщта? Къысӏэкӏэхьаным пае сыда сшӏэщтыр? Сегупшысэу сыкъэнагъ. Шӏугъэ сшӏэнэу сежьэми сфэмышӏэн, сыфежьами зи къыздэмыхъун. Ер пшӏэныр нахь псынкӏэба? Шӏур сшӏэнэу зыкӏэмыхъурэр сыда? Шӏугъэм хэт сэ сыфигъэзэщта? Тхьэм селъэӏу, сэ езгъэжьагъ. Си Тхьэ лъапӏэм сыкъызэхихэу, Ыкъо лъапӏэр къысфигъэкӏуагъ. Сишӏошъмыхъуныгъэ Исус тырихэу, гъогу тэрэзыр къысфыӏуихыгъ. Шӏугъэу щыӏэр ащ сигъэлъэгъугъ, шӏугъэ пстэуми сахищагъ. Гъусэ сыфэхъунэу Исус къысиӏуагъ, шӏугъэ шӏэнри ащ рысигъэжьагъ. Цӏыф пстэуми Тхьэм сафелъэӏу, силъэпкъ кӏасэ пае Тхьэм селъэӏу. ӏэшъхьэтетхэм апае Исус ыцӏэкӏэ селъэӏу, шӏугъэ щыӏэр къадэхъунэу сафэлъаӏо. Зэкӏэмкӏи Исус шӏу закӏ, игукӏэгъур шӏулъэгъу закӏ. Исус елъэӏурэ кӏэмыгъожьын, зыфелъэӏухэрэ зэкӏэм агъотын. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Исус Никодим къыфиӏотагъэх хьадрыхэ зызэрэщыухъумэщтри, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм щыщ узэрэхъун ылъэкӏыщтри. Ар дэдэм ыгу къыгъэкӏыжьыгъ, ежь къызтекӏыгъэ израилхэр Мосэ илъэхъан шъоф нэкӏым итхэзэ, Тхьэми Моси мырэзэныгъэ зафашӏым, Тхьэм ахэм щэнаут зыхэлъ блэхэр къызэратыригъэбэнэгъагъэхэр. Ащ дэжьым цӏыфыбэ щыкӏодыгъагъ, ау Израил къытекӏыгъэхэм кӏэгъожь зашӏым, блэ сурэтыр джэрзым хишӏыкӏынэу Тхьэм Мосэ унашъо къыфишӏыгъ. Блэр къызэуагъэ пэпчъ а сурэтым зеплъыкӏэ, хъужьыщтыгъэ. Джа блэм шӏошъхъуныгъэ фыряӏэу еплъхэзэ, псэоу къэнэжьыщтыгъэ израилхэм афэдэу, Адам къытекӏыгъэ пстэуми, Тхьэм Исускӏэ къафигъэнэфэгъэ амалым шӏошъхъуныгъэу фыряӏэмкӏэ зыкъагъэнэжьын алъэкӏыщт. Адам къытекӏыгъэхэм агухэу псэкӏодым щесхэрэр кӏэ шъыпкъэу хъужьынхэм пае, ахэм япсэкӏодхэр зыштэгъэ Исус Шъхьащэфыжь лъапӏэр къащым тыраӏулӏэн фэягъэ. Мыщ Бэрэкъэтыным Исус дин лэжьэкӏо пащэу Никодим зыӏокӏэм риӏуагъэхэм шъуащыдгъэгъозагъ. Непэ къэтӏотэщтыр зэхьылӏагъэр нэмыкӏ зэӏукӏэгъу. Джы Исус зыдэгущыӏэрэр хъулъфыгъэ ӏэшъхьэтетэп, дин лэжьэкӏошхоп. Ар бзылъфыгъэ хэтакӏоу хъулъфыгъитфыр шъхьагъусэкӏэ зэблэзыхъугъэр ары. Цӏыф къызэрыкӏом нахь шӏошӏущтыр дин лэжьэкӏо пащэу Никодим нахь бзылъфыгъэ хэтакӏор арэп. Ау Тхьэм а зэпстэури къызэрилъэгъурэр нэмыкӏ, сыда пӏомэ, динлэжьэу орэхъу е цӏыф псэкӏодышӏэу щерэт фаеми, Адам къытекӏыгъэхэм зэкӏэми псэкӏодым ифэмэ-бжьымэ къыттырехьэ. Арышъ, Адам къытекӏыгъэхэм уашъом къикӏырэ кӏуачӏэмкӏэ икӏэрыкӏэу тыкъэхъужьын фае. Джы къэбарышӏум зыфэдгъэзэнышъ, Исусрэ Самарием щыщ бзылъфыгъэ хэтакӏомрэ зэрэзэдэгущыӏагъэхэм тедэӏун. Самарием къыгъэгъунэрэ чӏыпӏэр Ехъудэмрэ Гъалил хэкумрэ азыфагу дэлъыгъ. Самарием щыщхэр джуртхэмкӏэ хымэхэу, тхьабэмэ шъхьащэ афэзышӏырэ лъэпкъэу щытыгъэх, джащ къыхэкӏэу зэшӏущтыгъэхэп. Ау Исус Машиахъым цӏыфхэр зэхидзхэу ихабзэп. Ар мы дунаим къызкӏэкӏуагъэр зыгу зэблэзыхъумэ, гу къабзэ зиӏэмэ зышӏоигъо псэкӏодышӏэ пэпчъ псэоу къыгъэнэжьыныр ары. Исус къыӏуагъ, Зэкӏэ улэугъэхэу хьылъэ онтэгъу зытелъхэр, садэжь шъукъакӏуи гупсэфыныгъэ шъостыщт. Мы гущыӏэхэм лъэшэу сягупшысагъ, сэ хьылъэшхо стелъ, шхъухьэ къысахыгъ. ӏазэмэ адэжь сыкӏуагъ, яшӏуагъэ къысэмыкӏыгъ. Джэнчыдзмэ адэжь сыкӏуагъ, зыгорэми ишӏуагъэ къысэмыкӏыгъ. Шхъухьэ зышӏырэмэ адэжь сыкӏуагъ, узыр сшъхьащихыным сащыгугъэу сялъэӏугъ, зыпари джэуап сфэмыхъугъ. Сиуз ылъапсэ зидзыгъ, зыздэзгъэзэщтыр сымышӏэу сыхъугъ, узым сыӏэпыкӏын сымылъэкӏэу къысфэтхагъэх, ӏэзэгъупси сфашӏыгъ, сыукӏорэеу дунаим сыкъытенагъ. Кӏуачӏэу сиӏэр къэсыухыгъ, сымыкӏожьышъоу сыкъэнагъ. Сшъхьац шӏуцӏэхэр фыжьыбзэ хъугъэх, кӏуачӏэ сымыгъотыжьэу сыкъэнагъ. Сыда къысэхъулӏэрэр, тыдэ сыкӏощта, хэт иӏэпыӏэгъу сыкӏэлъэӏущта? Мыщ дэжьым Исус сыгу къэкӏыгъ, Ащ ыцӏэкӏэ Тхьэшхом селъэӏугъ. Си Тхь, си Тхь, Исус ыцӏэкӏэ сыпщэгугъу, сыолъэӏу сиузхэр стехыжь, сыгъэхъужь, сыни къэгъэплъэжь. Исус сипсэкӏодхэр къысфигъэгъугъ, къинэу стелъыр стырихыгъ, пкӏэ хэмылъэу къысэӏэзагъ, икӏэрыкӏэу сигъэхъужьыгъ. Непэ къин зытелъхэр, Шхъухьэ зэрахыгъэу гумэкӏ хэтхэр, Исус ыцӏэкӏэ Тхьэшхом шъуелъэӏу, шъузфелъэӏурэр Ащ къышъуфигъэцэкӏэщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу «Шъыпкъэм игъогу» зыфиӏорэм шъуедэӏу. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм ияплӏэнэрэ шъхьэ тыкъеджэн. Исус Самарие хэкум кӏоцӏырыкӏын фаеу хъугъэ. Исус кӏозэ Самарие хэкум щыщ къалэу Сихар зыцӏэм нэсыгъ. А къалэр Якъубэ ыкъо Юсыф ритыгъэгъэ чӏыгу ӏахьэм пэгъунэгъугъ. А чӏыпӏэм Якъубэ ипсынэ щытыгъ. Исус гъогууанэм ыгъэпшъыгъэти, псынэм ыдэжь тӏысыгъэ. Сыхьатыр пшӏыкӏутӏум дэжьыгъ. Исус псынэм дэжь щысэу Самарие бзылъфыгъэ горэ псыхьэ къэкӏуагъ. Псы тӏэкӏу сегъашъу, ыӏуи Исус а бзылъфыгъэм риӏуагъ. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏохэрэр гъомылэ къащэфынэу къалэм кӏогъагъэх. О джуртэу ущыт, сэ Самарие бзылъфыгъэу сыщыт, къыриӏуагъ Самарие бзылъфыгъэм Исус. Сыдэущтэу псы уезгъэшъонэу укъысэлъэӏушъура? Арэущтэу зыкӏиӏуагъэр джуртхэмрэ Самарие цӏыфхэмрэ зэхахьэхэу щытыгъэпти ары. Тхьэм итын зыфэдэри, псы тӏэкӏу сегъашъу о къыозыӏорэр пшӏэщтыгъэмэ, ащ о уелъэӏущтыгъ, ащи о щыӏэныгъэ къыозытыщт псым уригъэшъощтыгъ, пэгъокӏ ритыжьыгъ Исус. Тхьаматэ, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм, псынэр куу, о псы къызэрипхыни уиӏэп. Ащыгъум а псэу щыӏэныгъэ къыозытыщтыр тыда къыздипхыщтыр? Тятэжъышхоу Якъубэ ары мы псынэр къытфэзгъэнагъэр. Ежьри ыкъохэри мы псым ешъощтыгъэх, былымхэри рагъашъощтыгъэх. Ащ нахьи унахь ина о? Мы псым хэт ешъоми псыфалӏэ лӏэжьыщт, пэгъокӏ ритыжьыгъ Исус. Ау сэ псэу естырэм ешъорэр ныбжьи псыфалӏэ лӏэжьыщтэп. Сэ псэу естырэр цӏыфым ыгу илъэу псы къызэрычъы зэпытырэ псынэ фэхъужьыщт. А псыми мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ ыгъэхъущт. Тхьаматэ, къыриӏуагъ бзылъфыгъэм, псыфалӏи сымылӏэжьынэу, псыхьи сыкъэмыкӏожьынэу а псым щыщ къысэт. Кӏуи, уилӏ къеджи къэкӏожь, риӏуагъ Исус. Сэ лӏы сиӏэп, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм. Тэрэз, риӏуагъ Исус бзылъфыгъэм, лӏы зэрэуимыӏэр шъыпкъэу къэпӏуагъ. Лӏитф уиӏагъ, джы уиӏэри уилӏэу щытэп. А къэпӏуагъэр шъыпкъэ. Тхьаматэ, узэрэтхьэлӏыкӏо горэр къэсшӏагъ, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм. Тэ тятэжъхэр мы ӏуашъхьэм Тхьэм щелъэӏущтыгъэх, ау шъо джуртхэм шъоӏо Ерусэлэм арэу Тхьэм узщелъэӏун фаер. О бзылъфыгъ, риӏуагъ Исус, пшӏошъ гъэхъу мы ӏуашъхьэми Ерусэлэми Ты лъапӏэм шъузщемылъэӏун мафэ къэкӏощт. Шъо, Самарие цӏыфхэм, Тхьэу шъузэлъэӏурэр шъушӏэрэп, ау тэ Тхьэу тызэлъэӏурэр тэшӏэ, сыда пӏомэ мы дунаим ицӏыфхэр мыкӏодхэу къэзгъэнэжьырэр джуртхэм ащыщ. Исус етӏани ыӏуагъ, Ты лъапӏэм шъыпкъэу елъэӏухэрэр агу етыгъэу, шъыпкъагъэкӏэ зыщелъэӏурэ мафэр къэсыщт ыкӏи къэсыгъ. Ащ фэдэу елъэӏухэрэр ары Ты лъапӏэм икӏасэхэр. Тхьэр Псэ, ащ елъэӏухэрэри Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏи елъэӏунхэ фае. Мэшиахъэу Христоскӏэ заджэхэрэр къызэрэкӏощтыр сэшӏэ, къыриӏожьыгъ бзылъфыгъэм. Ар къызыкӏокӏэ ӏоф пстэури къыдгуригъэӏощт, а зыфапӏорэр сэры. Джы къыбдэгущыӏэрэр ары, риӏуагъ Исус. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏохэрэр къэкӏожьыгъэх. Исус бзылъфыгъэ горэм дэгущыӏэу залъэгъум агъэшӏэгъуагъ. Ары шъхьакӏэ, сыда узыфаер? Е сыда ащ узкӏыдэгущыӏэрэр? ыӏоу ахэмэ ащыщэу зыми къыӏуагъэп. Етӏанэ а бзылъфыгъэм ипсыкъошын къыгъани, къалэм кӏожьи, цӏыфхэм ариӏуагъ, Шъукъакӏу, модэ лӏы горэм сэ сшӏэгъэ пстэури къысиӏожьыгъ, Христосыр ары шӏуа? Ахэр къалэм къыдэкӏхи Исус ыдэжь къэкӏуагъэх. А къалэм дэсхэу Самарие цӏыфыбэми Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ, а бзылъфыгъэр Исус шыхьат фэхъоу, Сэ сшӏагъэ пстэури къысиӏуагъ зэриӏуагъэм пае. Арэущтэу Самарие цӏыфхэр Исус ыдэжь къызэкӏохэм, адэжь тӏэкӏурэ щыӏэнэу Исус къелъэӏугъэх. Къызелъэӏухэм, ахэмэ адэжь Исус мэфитӏукӏэ къэнагъ. Исус игущыӏэхэр зызэхаххэм, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэр нахьи нахьыбэ хъугъэх. Джы о къэпӏуагъэхэм язакъо арэп шӏошъхъуныгъэ тиӏэ зыгъэхъугъэхэр, раӏуагъ ахэмэ бзылъфыгъэм. Ау тэ ттхьакӏумэхэмкӏэ ежьым къыӏорэр зэхэтхыгъ. Дунаим ицӏыфхэр мыкӏодэу къэзгъэнэжьырэри шъыпкъэмкӏэ ежьыр арэу зэрэщытыр къэтшӏагъ. Джары Самарие бзылъфыгъэм икъэбар. Ащ имэхьанэ зэлъытыгъэр бзылъфыгъэу хэукъуагъэм, гъощагъэм ыгу Тхьэм мы чӏыгум къыгъэкӏогъэ Исус къызэрэзэфыриӏухырэр ыкӏи зызэдэгущыӏэхэм ыуж ащ ищыӏэныгъэ зэрэщытэу зэхъокӏыгъэу зэрэхъугъэр ары. Бзылъфыгъэм апэм къышӏошӏыгъэр Исус джурт къызэрыкӏоу ары. Ау гущыӏэ заулэ зызэраӏом ыуж, Самарие бзылъфыгъэм ар тхьалӏыкӏом блэкӏэу зэрэщытыр, дунаим икъэгъэнэжьакӏоу, тхьалӏыкӏо пстэумэ зигугъу къашӏыщтыгъэм зэрэдэгущыӏэрэр къызешӏэм, къалэм макъэ аригъэӏунэу ыгъэзэжьыгъ. Зиусхьаным ишӏулъэгъу сэ сыхищагъ, Тхьэм игукӏэгъу сэ къыситыгъ, сипыи пчъагъэмэ сакӏэрищыгъ, кӏочӏэ иныр Тхьэм къыситыгъ. Гъэры сишӏынэу шэйтаныр фэягъ, мыхъунхэр зэрэсигъэшӏэным ар пылъыгъ. Мэшӏо стырым сыхигъэтыгъ, сшӏэщтыр сымышӏэу сыкъекӏокӏыгъ. Си Тхьэ кӏочӏэшхо къыслъыӏэбагъ, инэшӏущыфэныгъэ Исус къыситыгъ. Гъэрэу сыщытыгъэмэ шъхьафит сишӏыжьыгъ, сигушӏуагъо инэу ащ ригъэкъугъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Ау Назарет къалэм дэсыгъэ джуртхэм ежьхэм апашъхьэ къихъухьэгъэ Исус дунаим икъэгъэнэжьакӏоу Тхьэм уашъом къызэрэригъэхыгъэм еуцолӏэнхэ алъэкӏыщтыгъэп. Тхьэм игущыӏэ къызэрэдгуригъаӏорэмкӏэ, Тхьэм къафигъэкӏо Мэшыяхъыр хъэтэпэмыхь ашӏы зэрэмыхъущтыр Исус Назарет дэсхэм ариӏощтыгъ. Ащ къыгъэгубжыгъэхэу Исус зэраукӏыным ахэр ыуж итыгъэх. Ар зызэхахым, синагогэм чӏэс цӏыф пстэури къэгубжыгъэх. Къызщылъэтхи Исус къалэм дафи, къалэр зытет бгышъхьэм радзыхынэу ащагъ. Ау Исус ахэмэ азыфагу дэдэм кӏоцӏырыкӏи ӏукӏыжьыгъ. Сыда цӏыфхэм Исус аукӏынэу зыкӏыфэягъэхэр? Сыда пӏомэ тхьэлӏыкӏо пстэуми къэкӏощтэу зыфаӏощтыгъэ Мэшыяхъыр ежьыр арэу зэрэщытыр зэрариӏуагъэр афэщэчыгъэп. Ау Исус афэукӏышъугъэп, сыда пӏомэ ащ ихьадэгъу джыри къэсыгъагъэп. Непэ зигугъу къэтшӏыгъэр зэфэпхьысыжьмэ, Исус цӏыф купитӏу зэраӏукӏагъэр къэтӏон тлъэкӏыщт. Зы купым ар зэрэ-Мэшыяхъыр ышӏошъ хъугъэ. Адрэ купэу Назарет къалэм дэсыгъэ динлэжьхэм ар амыукӏымэ мыхъунэу алъытагъ. Джаущтэу Самарием щыщ цӏыфхэу Тхьэр зымышӏэщтыгъэхэм Исус Мэшыяхъкӏэ аштагъ, ау Тхьэр зышӏэщтыгъэхэу, ащ елъэӏухэу шъхьащэ фэзышӏыщтыгъэхэм хъэтэпэмыхь ашӏыгъ. Непэ динлэжьэкӏо пащэхэр шэмбэт зыгъэпсэфыгъо мафэм фэгъэхьыгъэу Исус Христос нэкъокъогъу ашӏынэу зэрэфэягъэхэм тыкъытегущыӏэщт. Шэмбэтыр Тхьэм ӏофшӏэгъу мэфихым ыуж зызщагъэпсэфын фэе яблэнэрэ мафэу джуртхэм къаритыгъэр ары. Ау Исус изэманым щыӏэгъэ динлэжьэкӏо пащэхэм Исус ӏофышӏухэр ышӏэзэ шэмбэтыр ыукъуагъэу аӏуи агъэмысагъ. Исус зэрэбгъэмысэн фэдэ гори щыкӏагъэ хэлъыгъэпти, зызэрэшӏуагъэнэн амыгъоты зэхъум, джар ушъхьагъу ашӏыгъ. Хъугъэр къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм мыщ фэдэу итхагъ. А лъэхъаным Исус зы шэмбэт мафэ горэм коц хьасэхэм ахэтэу кӏощтыгъ. Игъогу рыкӏохэрэр мэлакӏэ лӏагъэхэти, коцышъхьэхэр къыпачхэзэ ашхыхэу аублагъ. Фарисейхэм ар залъэгъум Исус къыраӏуагъ, Еплъ, шэмбэт мафэм хабзэмкӏэ пшӏэ мыхъущтыр уигъогу рыкӏохэрэм ашӏэ. Даутэрэ игъусэхэмрэ мэлакӏэ лӏэхэ зэхъум ащ ышӏагъэм шъуеджагъэба? ариӏожьыгъ Исус. Ар Тхьэм иунэ ихьи, Цӏыфхэм Тхьэм ыпашъхьэ агъэтӏылъыгъэ хьалыгъур ежьми игъусэхэми ашхыгъ. А хьалыгъур дин пащэхэм анэмыкӏ хабзэкӏэ зыгорэм ышхы мыхъунэу щытыгъ, ау Даути игъусэхэми ашхыгъ. Е дин пащэхэр Тхьэм иунэ чӏэтхэу шэмбэт мафэм лажьэхэу, а мафэр амыгъэлъапӏэ пэтми, лажьэ ямыӏэу къызэрэнэрэр Мосэ и Тэурат хабзэм зэритхагъэм шъуеджагъэба? Ау сэ шъосэӏо, Тхьэм иунэ нахьи нахь инэу зыгорэ къышъухэт. Къурмэнышӏыныр арэп сызыфаер, гукӏэгъур ары нахь ыӏуи, Тхьэм къыӏогъэ гущыӏэхэм къарыкӏырэр шъушӏэщтыгъэмэ, лажьэ зимыӏэхэр жъугъэмысэщтыгъэхэп, сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо шэмбэт мафэм итхьамат. Тхьэм игущыӏэ Исус ыцӏэ лъапӏэхэр шъэ пчъагъэрэ итхагъэх. Ахэмэ зэу ащыщ ежь бэрэ зэриӏожьырэ цӏэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъу зыфиӏорэр. А цӏэм къытфигъэнафэрэр Адам итеплъэ ышти Мэшыяхъыр къызэрэтхэхьагъэр ары. Тетыгъо пстэури ыӏэмычӏэ зэрилъ пэтми, Адам къытекӏыгъэхэм зэкӏэми яхьыкумышӏэу щытми, Исус закъор ары ныӏэп зызгъэцӏыкӏуи цӏыфы зызышӏыгъэр. Ащ щытхъушхо ыдэжь зэрэщыӏэр къегъэнафэ. Джащ тежъугъэгупшыс. Тхьэм игущыӏи, ыпси, итетыгъуи, ищытхъуи. Мы дунаим къакӏохи цӏыфым итеплъэ иуцуагъэх. Ары, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо Исус шэмбэтми, зэпстэуми я Зиусхьан. Ау фарисей динлэжьэкӏо пащэхэм Исус аштагъэп. Дунаим тетмэ анахь иныр си Исус, апэрэри кӏэухри си Исус, джэнэт ӏункӏыбзэр зыӏыгъыр си Исус, джыхьнэм ӏункӏыбзэ зыӏыгъыр Исус. Исус игъогу рымыкӏорэ Тхьэ лъапӏэм екӏолӏэжьыщтэп. Гъогу занкӏэри шъыпкъагъэри Исус. Шъуебгъукӏу, джыхьнэмым шъуимылъад, мэшӏо стырым хэти къыхэрэкӏ. Исус ыцӏэ къешъуӏомэ шэйтаным кӏиӏэщт. Исус игукӏэгъукӏэ хэти шъхьащытыщт. Ащ ишъыпкъагъэ зыдэтэжъугъэӏыгъи, гупсэф тиӏэу джэнэтым тихьащт. Си Тхьэ лъапӏ, сыкъыоджэ сэ, адыгэ лъэпкъымкӏэ тыкъэухъум, гузэжъогъум тыхэфэным тыщыухъум, уинэплъэгъу дахэкӏэ къытшъхьащыт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Етӏанэ хъугъэм ехьылӏагъэу къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм зэритхагъэм фэдэу тыкъеджэн. Етӏанэ Исус а чӏыпӏэм икӏи, ахэмэ ясинэгогэ чӏэхьагъ. Зыӏэ лъэныкъо пыгъукӏыгъэ лӏы горэ ащ дэжьым чӏэтыгъ. Арэущтэу зэхъум Исус зэрагъэмысэн горэ къагъотыным пае, мырэущтэу къеупчӏыгъэх, Шэмбэт мафэм сымаджэр бгъэхъужьыныр хабзэкӏэ хъущта, мыхъущта? Хэта шъуащыщэу мэл закъоу иӏэр шэмбэт мафэм машэм зифэкӏэ, къыубытыжьэу къизымыхыжьыщтыр? Ариӏуагъ Исус ахэмэ. Цӏыфыр мэлым нахьи бэкӏэ нахь лъапӏэба? Арышъ, шэмбэт мафэм шӏу пшӏэныр хабзэкӏэ хъущт. Етӏанэ Исус а лӏым риӏуагъ, О пӏэ къэщэй. Лӏым ыӏэ къыщэйи, адрэ ӏэм фэдэу хъужьыгъэ. Тхьэм игущыӏэ икъеджэн лъыдгъэкӏотэн. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм итхагъ. Ащ нэужым джурт мэфэкӏ мэфэшхо щыӏагъ. Исуси Ерусэлэм къэкӏуагъ. Ерусэлэм ичӏыпӏэу Мэл къэлапчъэ зыцӏэм ыдэжь псыхъурэе зыгъэпскӏыпӏэ горэ джуртыбзэкӏэ Вифездэ ыцӏэу дэт. Шъхьэ зытелъ пкъэу къэлэпчъитф а зыгъэпскӏыпӏэм иӏ. А чӏыпӏэм сымэджэ ӏэджи щыӏагъ, нэшъуи, лъащи, зыӏэпкълъэпкъ узым зыӏэкӏиубытагъи. Ахэр псым зыкъигъэхъыеным ежэщтыгъэх, сыда пӏомэ Зиусхьаным и Мэлэӏич загъорэ а зыгъэпскӏыпӏэм хахьэти, псыр къыгъэхъыещтыгъэ. Псыр къызыхъыекӏэ апэу ащ хэхьагъэр сыд фэдэ уз иӏэми, хъужьыщтыгъэ. Илъэс щэкӏырэ ирэ сымаджэу щытыгъэ лӏы горэ а сымаджэхэм ахэлъыгъ. Исус ар щылъэу зелъэгъум, бэшӏагъэу сымэджагъэу ешӏэти, еупчӏыгъ, Ухъужьынэу уфая? Тхьаматэ, къыриӏожьыгъ сымаджэм, псыр зыхъыекӏэ зыгъэпскӏыпӏэм сыхэзгъэхьан гъусэ сиӏэп. Сэ сыкӏо къэс сапэ нэмыкӏ сымаджэ горэ хэхьэ. Къэтэдж, уипӏуаблэ къашти къэкӏухь, риӏуагъ Исус. Исус ар къызэреӏоу, а лӏыр хъужьыгъэ. Ипӏуаблэ къыштэжьи къыкӏухьагъ. Ар къызыхъугъэр шэмбэт мэфагъ. Арти джуртмэ а лӏэу хъужьыгъэм раӏуагъ, Непэ шэмбэт маф, хабзэкӏэ уипӏуаблэ пштэжьыныр хъущтэп. Сэ сызыгъэхъужьыгъэм уипӏуаблэ къашти къэкӏухь къысиӏуагъ, къариӏожьыгъ а лӏым. Уипӏуаблэ къашти къэкӏухь къыозыӏуагъэр хэт щыщ? аӏуи еупчӏыгъэх. Ау лӏэу хъужьыгъэм зыгъэхъужьыгъэр ышӏэщтыгъэп, сыда пӏомэ а чӏыпӏэм цӏыф купышхо щыӏагъэти, Исус ӏукӏыжьыгъ. Ащ нэужым Исус а лӏым Тхьэм иунэ щыӏукӏи риӏуагъ, Джы дэгъоу ухъужьыгъ, нахь ӏае къыомыхъулӏэным пае псэкӏод умышӏэжь. А лӏыр ӏукӏыжьи, джуртмэ адэжь кӏуи, зыгъэхъужьыгъэр зэрэ Исусыр ариӏотэжьыгъ. Шэмбэт мафэм ащ фэдэ ӏофхэр зэришӏэхэрэм пае, джуртхэм Исус къин къырагъэщэчэу аублагъ, аукӏынэуи ыуж къихьагъэх. ӏахьилыр гупсэ, былымэр нэпсы. Сигупсэ пстэури шъукъэдаӏу. Былымым лъэшэу зыдешъумыгъэхьых. Исус къыӏорэм шъугукӏэ шъуедэӏу. Шъуедэӏу къодыеу шъущымытынэу, къыӏохэрэр зэкӏэ жъугъэцакӏэх. Насыпышхор ащ къытфыӏуехы. Ханэ зыфэшъумышӏ Тхьэм ишӏулъэгъу, гъэрэу шъузэрэщытым шъуегупшыс. Сыхьатмыгъо ежьагъэу зыкъэшъумыгъан, хэгъэгу шъхьафитыр Исус къышъуитын. Чэщи мафи къэбарышӏум шъуедж, ит пстэури шъугумэ арыжъугъахь. Хьарамыгъэ хэмылъэу Исус къытхахь, зыгу зыпсэу зэкӏэри еукъэбз. Шъугухэр къэбзэныгъэм фэжъугъаз, шъуӏухэр икъоу орэкъабз, джэнэт бзыум фэдэхэу шъущыт. Исус къыгъэзэжьынышъ, Тхьэм ыдэжь шъуищэжьыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм итхагъ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Ежь-ежьырэу Къо лъапӏэм зи ыгъэцэкӏэн ылъэкӏыщтэп, Ты лъапӏэм ыгъэцакӏэу ылъэгъурэм нэмыкӏ зи ыгъэцэкӏэн ылъэкӏыщтэп. Ты лъапӏэм сыд ыгъэцакӏэми, Ыкъуи ар егъэцакӏэ. Сыда пӏомэ, Ты лъапӏэм ежь Ыкъо шӏу елъэгъу. Ежьым ыгъэцэкӏэрэ пстэури Ыкъо къырегъэлъэгъу, жъугъэшӏэгъоным паий мы ӏофхэм анахьи нахь ӏофышхохэри Ыкъо ригъэлъэгъущтых. Арэущтэу лӏагъэхэр Ты лъапӏэм къыгъэтэджыжьхэзэ къызэригъэпсэужьхэрэм фэдэу, Ыкъуи ежь зыфэе цӏыфхэр къегъэпсэужьых. Ты лъапӏэм зыми хьыкум тыришӏыхьэрэп, ау хьыкум шӏын ӏоф пстэури Ыкъо къыфигъэзагъ. Цӏыф пстэуми Ты лъапӏэм лъытэныгъэ зэрэфашӏырэм фэдэу Ыкъуи лъытэныгъэ фашӏыным пае. Ыкъо лъытэныгъэ фэзымышӏырэм Ты лъапӏэу ар къэзгъэкӏуагъэми лъытэныгъэ фимышӏэу мэхъу. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэ сигущыӏэхэм ядэӏоу, сыкъэзгъэкӏуагъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъурэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏэ хъугъэ. Тхьэм ар ыгъэмысэщтэп, ау лӏэныгъэм ӏэкӏэкӏыжьи, щыӏэныгъэм ӏэкӏэхьагъ. Къэбарышӏур Иуан къызэриӏотагъэм джыри тыкъеджэн. Сэр-сэрэу шыхьат сызфэхъужьмэ, сишыхьатныгъэ хъунэу щытэп, ау нэмыкӏ горэ шыхьат къысфэхъунэу щыӏ. Ащ сэ къысэхьылӏагъэу къыушыхьатрэр зэрэшъыпкъэр сэшӏэ. Шъо лӏыкӏохэр Иуан фэжъугъэкӏуагъэх, ежьыри шъыпкъагъэм шыхьат фэхъугъ. Зы цӏыф горэ шыхьат къысфэхъунэу сищыкӏагъэп, ау шъо шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъигъэнэжьыным пае ар къэсэӏо. Иуан остыгъэу къэнэфырэм фэдагъ, ащ инэфынэ тӏэкӏурэ шъурыгушӏонэу шъуфэягъ. Иуан шыхьатныгъэу къысфишӏыгъэм нахьи нахь шыхьатныгъэшхо сиӏ. Сэ згъэцэкӏэн фэе ӏофхэу Ты лъапӏэм спшъэ къырилъхьагъэхэр сэгъэцакӏэх. А ӏофхэр ары Ты лъапӏэм сыкъызэригъэкӏуагъэмкӏэ шыхьат къысфэхъухэрэр. Ты лъапӏэу сыкъэзгъэкӏуагъэр ежь ышъхьэкӏэ шыхьат къысфэхъугъ. Ащ ымакъэ егъашӏэми зэхэшъухыгъэп, ынапи шъулъэгъугъэп. Ащ сыкъызэригъэкӏуагъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрэшъуимыӏэм пае, ащ игущыӏэхэр шъугухэм арылъ зэпытхэп. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ахэжъугъотэн шъуӏоу лъэшэу шъуахаплъэ. Ахэр ары шыхьат къысфэхъухэрэр. Ау щытми, а щыӏэныгъэр шъуиӏэ хъуным пае, Садэжь шъукъэкӏонэу шъуфаеп. Ныбджэгъухэр, Исус зыукӏынэу фэегъэхэ фарисейхэм ариӏуагъэр зэхэшъухыгъ. Тхьэм уашъом къыригъэхыгъэ Мэшыяхъыр щызгъэзыерэ пэпчъ Иуан тхьэлӏыкӏоми, Мосэ тхьэлӏыкӏоми якъэушыхьатныгъэхэр щегъэзыех. Тхьэри, ащ итхьэлӏыкӏохэри зышӏошъ хъурэ пэпчъ уашъом къикӏыгъэ Исус Мэшыяхъыр ышӏошъ мэхъу. Мыщ бэрэкъэтыным зэрэщыдгъэунэфыгъэмкӏэ, Зиусхьанэу Исус зыфигъасэхэрэр цӏыфхэм лъэш дэдэу агъэшӏагъощтыгъ, сыда пӏомэ адрэ дин гъэсакӏохэм афэмыдэу къыӏорэм кӏочӏэшхо хэлъэу тетыгъо зэриӏэр къыхэщэу гъэпсыгъагъэ. Ау Исус иӏэ тетыгъор гущыӏэ къодыекӏэ къэӏуагъэу щымытэу, шӏагъэу ышӏэхэрэмкӏи къыушыхьатыжьыщтыгъэ. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ апостол Павел шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Коринф къалэм дэсхэм апэрэ тхылъэу афитхыгъэм мыщ фэдэу къыщеӏо. Сыда пӏомэ Тхьэм и Тетыгъошхо иӏоф зыдэщыӏэр гущыӏэныр арэп, Тхьэм илъэкӏыныгъэ нахь. Исус кӏуачӏи тетыгъошхуи чӏыгум тет пстэуми зэрафыриӏагъэхэр мы къэтыным къыщыдгъэнэфэщт. Зыфэдгъэзэн Тхьэм игущыӏэ Къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэм. Мыщ ияплӏэнэрэ шъхьэ итхагъ, А мэфэ дэдэм, пчыхьэр къызэсым, Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Некӏо, псыхъураем иадырабгъу тызэпырыжъугъэкӏ. Игъогу рыкӏохэрэр цӏыф купышхом къыхэкӏхи, Исус къуашъо зэрысым къыдитӏысхьэхи ежьагъэх. Нэмыкӏ къуашъохэри игъусагъэх. Жьыбгъэ щынэгъошхо къэхъуи, къуашъом псыорхэр къиохэу, псыр изы хъоу фежьагъ. Исус ышъхьэ шъхьантэм телъэу къошъо кӏоцӏым ыкӏэкӏэ щычъыещтыгъ. Ахэмэ къагъэущи раӏуагъ, Дин гъэсакӏу, тызэрэкӏодырэм уигъэгумэкӏырэба? Исус къэтэджи, жьыбгъэшхом егыий псым риӏуагъ, Самбыр, щыгъэт! Жьыбгъэр уцужьи кӏым-сым дэдэу къэхъугъ. Етӏанэ игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Сыд пае ащ фэдизэу шъущтэра? Шӏошъхъуныгъэ джыри шъуимыӏэу ара? Хэт мыр, жьыбгъэшхори псыри зыгъэдаӏорэр? зэраӏожьыгъ ахэмэ щтагъэхэу. Ныбджэгъухэр, Тхьэм тидунай зэрэщытэу Исусэу ежь ыдэжь гущыӏэу щыӏагъэмкӏэ къыгъэшӏыгъэшъ, Исус Зиусхьаным, тэри, чӏыгуми, ащ къегъэуцокӏыгъэ пстэуми тетыгъо афыреӏ. Исус ыкӏуачӏэ тыдэ зыбгъэзагъэми щыӏ. Чыжьэу сыкӏонэу сежьагъ, гъэрым фэдэу сыкъэнагъ. Къысэхъулӏэрэ сымышӏэу сегупшысагъ, зыфэсхьыщтыр сымышӏэу сыкъызэтеуцуагъ. Сыда адэ, Си Тхьэ закъу, сэрыкӏэ пшӏэнэу о узыфаер? Сятэ лъапӏэм сеупчӏыжьы, джэуап гупсэф ащ къысетыжьы. Сыздэщыӏэм ӏофыр щысыухыгъэп, сызфежьагъэр къэзгъэнагъэу сыщытыщтэп. Исус лъапӏэр къысэушъыи, зыгъэрэхьати гупсэфэу хэчъый. Неущрэ мафэр о уимаф, сэ сыпкӏыгъоу укъесщэкӏыщт, уиӏофшӏэнкӏи сыкъыбдеӏэщт, ебгъэжьэгъэ ӏофыр озгъэухыщт. Щытхъу фэсэшӏы си Тхьэ лъапӏ, о пӏэкӏэ сыкъеощэкӏы, сшӏэн фае ӏофыр къысфызэӏэохы, сызэрэхэмыукъоныр уигухэлъ. Псынкӏэ дэдэу Тхьэм сишӏыгъ, Хьылъэу стелъыр стырихыгъ, ошъо дахэр къысфыӏуихыгъ, зэкӏэ къызгурыӏонэу ащ сишӏыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Къэбарышӏур Марк къызэриӏотагъэм икъеджэн лъыдгъэкӏотэн. Мыщ ятфэнэрэ шъхьэ итхагъ. Галил псыхъураем иадрабгъу ит хэкоу Гадар зыцӏэ къалэм епхыгъэм нэсыгъэх. Исус къуашъом къызэрикӏэу, джынэпцӏэ ӏае зыхэс лӏы горэ къэунэхэм алъэныкъокӏэ къикӏи къыпэгъокӏыгъ. А лӏыр къэунэхэм ахэсыгъ. Гъучӏ ӏахъурэ лъэхъурэкӏэ зыми ыпхын ылъэкӏыщтыгъэп, сыда пӏомэ гъучӏ ӏахъу-лъэхъу бэрэ тыралъхьэщтыгъ, ау ӏахъур зэпичыщтыгъ, лъэхъури зэпиутыщтыгъ. Арэущтэу а лӏыр зыми ыгъэуцун ылъэкӏыщтыгъэп. Чэщи мафи къэунэхэмрэ ӏуашъхьэхэмрэ ахэт зэпытыщтыгъ, куомэ кӏыизэ, мыжъохэмкӏэ зэожьыщтыгъ. Чыжьэкӏэ а лӏым Исус къызелъэгъум, къачъи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ ыпашъхьэ къитӏысхьагъ, мэкъэшхокӏэ къэкуозэ къыӏуагъ, Тхьэу анахь Иным Ыкъоу Исус, сыда уиӏофэу къысхэлъыр? Тхьэм ыцӏэкӏэ сыолъэӏу, къин сэмыгъэлъэгъу. А лӏым арэущтэу зыкӏиӏуагъэр Исус джынапцӏэм, О джынэпцӏэ ӏай, мы лӏым хэкӏыжь, риӏуагъэти ары. Сыда о пцӏэр? еупчӏыгъ Исус а лӏым. Сэ сцӏэр Дзэ, пэгъокӏ къытыжьыгъ ащ, сыда пӏомэ, бэ тэхъушъ ары. Етӏанэ Исус ахэр а хэкум римыфынхэу лъэшэу къелъэӏугъэх. А чӏыпӏэ дэдэм къо ӏэхъогъушхо ӏошъхьэ нэпкъым щыхъущтыгъ. Джащыгъум джынэпцӏэ ӏаехэр Исус къелъэӏугъэх. Къохэм адэжь тыгъакӏуи, ахэмэ апкъхэм тахэгъахь. Исус ахэр фит ышӏыгъэх. Джынэпцӏэ ӏаехэр лӏым хэкӏыжьхи, къохэм апкъхэм ахэхьагъэх. Къо ӏэхъогъур ӏошъхьэ нэпкъым къечъэхи, псы хъураем хэлъадэхи, псым. псым ытхьалагъэх. Ахэр минитӏу фэдиз хъущтыгъэх. Къуахъохэр хэхьажьхи, къалэмрэ къуаджэхэмрэ хъугъэ-шӏагъэр ащаӏотэжьыгъ, цӏыфхэри хъугъэр зэрагъэлъэгъунэу къэкӏуагъэх. Ахэр Исус ыдэжь къызэкӏохэм, джынэпцӏабэхэр къызхэкӏыжьыгъэ лӏыр фэпагъэу, иакъыл къыгъотыжьыгъэу ащ дэжьым щысэу алъэгъугъ. Ар залъэгъум къэщтагъэх. Джащыгъум къэхъугъэр зылъэгъугъэ цӏыфхэм джынапцӏэхэр зыхэсыгъэ лӏымрэ къохэмрэ къяхъулӏагъэр цӏыфхэм араӏотэжьыгъ. Цӏыфхэм ар зызэхахым, Исус яхэку ыбгынэнэу къелъэӏугъэх. Исус къуашъом итӏысхьажь зэхъум, джынапцӏэхэр къызхэкӏыжьыгъэ лӏыр ащ къелъэӏугъ, Гъусэ сызыфэшӏ, о уибынхэм адэжь кӏожьи Зиусхьаным къыпфишӏэгъэ шӏэгъошхомрэ гукӏэгъу къызэрэпфишӏыгъэмрэ яӏотэжь, риӏуагъ Исус ар фимыдэу. Арэущтэу ар кӏуи Исус къыфишӏагъэр Къэлипшӏ зыцӏэ къалэм щиӏуатэу ыублагъ. Цӏыфхэм зэкӏэ агъэшӏэгъуагъ. Исус къуашъомкӏэ Галил псыхъураем иадрабгъу зызэпырэкӏыжьым, цӏыф купышхо ежьым дэжь къыщызэрэугъоигъ. Исус псы ӏушъом ӏутэу Иаир зыцӏэ синэгог пащэ горэ къэкӏуагъ. Ащ Исус зелъэгъум, ылъакъохэм адэжь зыкъыщыридзыхи, лъэшэу къелъэӏугъ, Сэ спхъу цӏыкӏу малӏэ пэт, хъужьынышъ псэу къэнэжьыным пае къакӏуи, пӏэхэр телъхьэх. Лӏы заулэ синэгог пащэм иунэ къикӏыгъэхэу къакӏохи, Иаир къыраӏуагъ, Ппхъу дунаим ехыжьыгъ, дин гъэсакӏом сыд пае джыри къин ебгъэлъэгъужьра? Ау Исус ахэмэ къаӏуагъэр зэрэзэхихэу синэгог пащэм риӏуагъ, Умыщын, шӏошъхъуныгъэ зигъэӏэ къодый. Етӏанэ Петри, Якъуби, ащ ыш Иуани анэмыкӏ зи зыдимыщэу Исус гъогум техьажьыгъ. Синэгог пащэм иунэ къызэкӏохэм, Исус цӏыфхэр бырсырхэу, хьэдагъэ ашӏэу, пыхьэхэу ылъэгъугъэх. Исус унэм къызехьэм ариӏуагъ, Сыд пае бырсыр къэшъуӏэтэу хьэдагъэ шъушӏыра? Пшъэшъэжъыер лӏагъэп, мэчъые нахь. Исус ар къызеӏом, къыдэхьащхыгъэх. Ау Исус зэпстэури унэм къыригъэкӏхи, пшъэшъэжъыем ятэ-янэмрэ игъусищрэ зыдищэхи, пшъэшъэжъыер зэрылъ унэм ихьагъ. Етӏанэ пшъэшъэжъыем ыӏэ къыубыти риӏуагъ, Талифа кум, ащ къикӏырэр, Сипшъэшъэжъый, сэ осэӏо, къэтэдж. Пшъэшъэжъыер ардэдэм къэтэджыжьи, унэ кӏоцӏыр къыкӏухьагъ. Ар илъэс пшӏыкӏутӏум итыгъ. Ар залъэгъум, лъэшэу агъэшӏэгъуагъ. Ау Исус хъугъэр зыми рамыӏотэжьынэу унэшъо пытэ афишӏыгъ. Етӏанэ пшъэшъэжъыер агъэшхэнэу ариӏуагъ. Ныбджэгъухэр, джащ фэдэ кӏочӏэ хьалэмэтхэр гъунэнчъэу тикъэгъэнэжьэкӏо Исус хэлъых. Пытэу зыфэбгъазэмэ, егъэшӏэрэ щыӏэныгъэм екӏурэ гъогум утырищэщт. Тхьэр къысэджагъ, псынкӏэу къэтэдж ыӏуи сыкъыгъэтэджыгъ. Къэлэмыр къаштэ ыӏуи къэсштагъ, сытхэнэу сэ езгъэжьагъ. Сыда сшӏэщтыр сыкъэупчӏагъ, си Тхьэ лъапӏэ къыздэгущыӏагъ. Къэсӏощтыр зэкӏэ о птхыщт, сыгушӏоу тхэным сыфежьагъ. Сыд къыӏоми си Тхьэ ар стхыщт, афэтх къяхъулӏэщтыр зэхягъэх. Сыхьатмыгъо шъуежьагъ зызгъэшхэкӏыгъэхэр, сыда пӏомэ мэлакӏэ шъулӏэжьыщт. Сыхьатмыгъо шъуежьагъ джы гушӏохэрэр, сыда пӏомэ шъугъыжьыщт, шъупахьыжьыщт. Сыхьатмыгъо шъуежьагъ зэкӏэхэри къышъущытхъумэ, сыхьатмыгъо шъуежьагъ шъуятэхэр шъумыгъэлъапӏэмэ, сыхьатмыгъо ежьагъ нэшъур гъогум тезыутырэр, сыхьатмыгъо ежьагъ шъузабэхэр зытӏэкӏырэр, сыхьатмыгъо ежьагъ зигъунэгъу зыукӏыжьырэр. Сыхьатмыгъо ежьагъ Тхьэм иунашъо зымыгъэцакӏэрэр, сыхьатмыгъо ежьагъ Тхьэм ицӏыф тегущыӏэрэр, Тхьэм къытфишӏэрэр зыгурымыӏорэр, сыхьатмыгъо ежьагъ. ӏэнэкӏэу Тхьэм ыпашъхьэ ар ихьажьыщт, шӏункӏым къыхэмыкӏышъоу машӏом хэтэу къэнэщт, шӏу зымышӏэрэ пстэури кӏодыжьыщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм итхагъ, Исус а чӏыпӏэм къызекӏыжьым, лӏы нэшъуитӏу ыуж къихьагъэу къылъыджэщтыгъэх. Даутэ ыкъу, гукӏэгъу къытфэшӏ! Етӏанэ Исус унэм зехьэм, а лӏы нэшъуитӏур къыбгъодэхьагъ. Исус ахэмэ ариӏуагъ, Ар сэ сшӏэн зэрэслъэкӏыщтымкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏа? Шӏошъхъуныгъэ тиӏ, о тхьаматэ, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Етӏанэ Исус ахэмэ анэхэм анэси къыӏуагъ, Шъо шъушӏошъ зэрэхъугъэм фэдэу къыжъудэрэхъу. Исус арэущтэу къызеӏом, ахэмэ анэхэр къэплъэжьыгъэх. Шъуфэсакъ, мыр зыми ешъумыӏу, ыӏуагъ Исус ахэмэ унашъо пытэ афишӏэу. Ау ахэр унэм къызекӏыжьхэм, къэбарыр хэкум зэкӏэ изы ашӏыгъ. Джащ фэдэ шӏагъохэр Исус бэу ышӏагъ. Ыуж итхэм агъэшӏагъоу зэраӏожьыщтыгъэ, Тыдэ къырихра мыщ хэлъ кӏуачӏэр? Исус итетыгъорэ иӏушыгъэрэ тыдэ къикӏыгъэха? Ау ахэр зыми къырихыгъэхэп, сыда пӏомэ ежь хэлъыгъэх. Къыздикӏырэмрэ зыщыщымрэ цӏыфхэм къаригъэлъэгъунхэм пае, Исус Тхьэм иӏофыгъошхохэр чӏыгум щишӏагъэх. Ар Тхьэм Ыпсэу щытыгъ. Джары хыое жьыбгъэшхор ыгъэӏасэжьыни, джынапцӏэхэр зыхэхьэгъэ цӏыфри ыгъэхъужьын зыкӏилъэкӏыщтыгъэр.